Толоон туораҕын бии тодун Ньургуһун түмсүүгэ сылдьан улаханнык интэриэһиргээбитим диэн кини туораах буолбут этэ. Мин аҕам кып-кыра уҥуохтааҕын иһин туораах диэн ааттаах. Онон туораах кыыһа буллаам дии. Оттон кини толоон туорааҕа. Онно инньэ гынан хайдах эрэ интэриэһиргээммин көрбүтүм. Онон ол уһуннук курдук билсибиппит. Мин туораах кыыһа, кини толоон туорааҕа буолан билсибиппит. Ити курдук Ону мин кинини олус даҕаны эдэр эбит диэммин өйдөөн көрбүтүм. Онтум наһаа эдэрэ суох эбит. Билигин бэлиэриттэн 60 хааһын туолар. Ол гынан барыта көрүҥэ мин көрдөхпүнэ түөрдөн чалаах эрэ курдук. Уонна дьарыга диэн буолунай эбит. Олус интэриэһинэй дьарыктардаах, балыксыт, булчут. Бу мин дьүөгэм эмиэ туох тумара эмиэ бултуур, алтыыр, балык балыкка илдьэ бара сылдьааччы. Ону мин хайда балыктыылларый, хайда бултуулларый диэммин отон интэриэһиргиибин бу. Баҕар ханнык эрэ айымньыгар ол туһунан иҥин кыратык кыбытан ылыам, баҕар сымыйаны уруйан кэбиһиэм, ол сатаан хайда балыктыылларын билбэт эрээри тугу суруйуохпунуй дии саныыбын ароҕор. Диэммин оннук ким хайдах тугу дьарыктанарынан көрө билэ сатыыбын. Онон толоон туорааҕа ол кэнниттэн дьэ айымньылара тахсан киирэн бардылар. Олоҥхону суруйа киирэн барда. Ону мин отон бэйэм этэргэ дылы били атын хараҕынан да көрөрүн көрөбүн. Ол гынан баран чэ ол туоҕун бэйэтигэр этиэхпинэ бу манна бардыгыттар кэпсээбэппин. Интэриэһинэй баҕайы үчүгэй баҕайы оҕолорго интэриэһинэй кинигэни таһаарбыт эбит. Онно биһиги Түбэй оҕото бу туох диэн ааттаах этэ умнан ээстим. Ол чэ биир олоҥхотун толорбута. Аһа ону дьэ уһуннук үөрэппитэ быһыылааҕым. Уонна тыла-өһөттөн аныгылыы, онон оҕо ылынарыгар олус интэриэһинэй уонна оҕолор билиҥҥи туруктарыгар эппиэттиир дии саныыбын. Онон билиҥҥи олоҥхотуттан ааҕыахпын баҕара сылдьабын. Этэргэ дылы хайдах эрэ киһи интэриэһиргиир. Тоҕо хайдах уруйбутуй эҥин диэн. Бэйэм икки курска үөрэммитим. Испыга сылдьаммын. Анна Хаматова диэн били аатанан куурска онно буолла хоһоону хайдах уруйары иҥин барытын үөрэтэллэр. Бэйэбитигэр үөрэт бэйэбитигэр суруйтараллар уонна маннык уруйаҕыт эҥин диэн чараас ол гынан баран били биһиэнэ Туох уратыта диэн сахалар ол дорҕоону били охсуутун иһин оҥорбоппут. Онон уратылаах оҕус биһи суруйарбытыгар. Онтон нууччаларга ол охсуутунан иҥин сүрүннээн хоһоон суруйаллар. Ону биһиэнэ сороҕор сөп түбэспэт быһыылаах. Элбэх хоһоону баракоһуккаламмыта, ол бали халайар чүөчэбит. Баракоһуккалаабыта. Миэнэ оннук буолбаппын. Миэнэ буолла рифмата эрэ улахан оруолу оонньуур курдук. Ханан охсуута түһэрин игин билбэппин билигин. Ону хаҥарарбар гынан баран билигин туохтар баар диэн Быкаа этэ да туох кэпсээннэрэ ааҕаллар дии. Ону истэрбин сөбүлүүбүн. Ону истэ олороммун сыыһа охсуун оҥордулар диэн мин иһин билэбин ээ. Уонна сыыһа саҥардылар диэн. Онтон билбитим буоллар олох даҕаны омуктар ааҕаллар иҥин эбит сороҕун. Олох нууччалыы дьиҥ-дьиҥ нууччалыы буолбатах. Аны туран мин бэйэм нууччалар аймахтардаахпын. Оннук бара сырыттахпына олох да аҕалы билбэккин быһыылаах диэбиттэрэ. Нууччалыы олоҕу ыраастык үчүгэйдик нуучча тылын тылын курдук аҥараҕын диэбиттэрэ. Инньэ гынан дьиктиргии санаабытым, ону сахалыы кыайан саҥарбаккын да аахпаккын да быһыылаах диэннэр сахалыы хаһыат ыыппыппытын буоллаҕына аахтаран көрдөрдүлэр бэл итэҕэйбэккэлэр мин саха тылын учууталабын диэтэҕим дии. Онтон дьэ аахпыппар олох кыһалҕатыгар аахпыппар дьэ итэҕэйдилэр. Бүрээттэр курдук кинилэр бүрээттэр кытта олороллор Иркутскайга. Аймахтарым инньэ гынан ол бүрээттэр курдук нууччалары билэр эрэ буолуо дии саныыллар эбит. Ол иһин үчүгэйдик саҥарар диэн. Кырдьык мөлтөхтүк саҥараллар этэ, ол нууччалыы отон саҥара үөрэммиттэр эрээри били туох охсуутун даҕаны ыһыа туруораллар этэ, били. Элбэх ахсааны, биир ахсааны эмиэ бутуйаллар, игин хайдах эрэ уонна уон анаа диэн эмиэ бутуйаллар эбит этэ. Чэ, нуучча даҕаны кыайан бэйэтин тылын үчүгэйдик билбэт эбит. Мин бэйэм даҕаны кинилэрдээҕэр ордук билэр курдук эбиппин дуу дии санаабыт. Инньэ гынаммын ити нууччалыы тылбааска үчүгэйдик тылбаастаан уонна бэйэм нууччалыы суруйаммын иһин үөһэ таҕыстым быһыылаах дии саныыбын. Ону киһи бэйэтин иһин уохтаах быһыылаах. Киһи киһи курдук, киһи киһиттэн атына суох. Онон айар үлэҕэ бу Иза, Изабелла толоон туораҕа кимэн киирэн истин. Ити айымньыларын билигин олох бэлэм тылбаастыыр туох баар программа. Ону тылбаастатан, ону көннөрө охсон хайаан нуучалыы туохха эйгэҕэ тахсыан баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ, сахалар биһиги олох биллибэппит литератураҕа дии саныыбын. Онон дьэ толоон туораҕа бу улахан дьоҕурдаах, араас интэриэстээх киһи өссө айымньылара үчүгэй буолуохтара дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, мин наһаа оннук киһи буолбатахпын. Биир эйгэ биир ыча соҕус киһибин, ыалдьар да буолуом буолуо, дьиэттэн эрэ тахсыбат киһибин чэ кэриэтэ. Ойуурун кэтэ сылдьыбаппын. Онтон дьэ итинник киһи мин санаабар литератураҕа улахан туоҕу көрдөрүүнү ситиһиэн сөп эбит дии саныыбын. Онон дьэ Изабелла олох ылсан үлэлээтин, киэҥ эйгэ таҕыстын, дьоллоох буоллун, эчэгиэн буоллун диибин. Түбэйтэн сылдьабын, Любовь Николаевна диэммин. Ньургуһун түмсүүгэ чилиэнэбин, Түбэйгэ Кырсаада түмсүү салайааччытабын. Бу манна бу кинигэ презентацията кэлэ сылдьабын. Кыра-кыратык көмөлөһөбүт, бэйэбитин билсэбит. Бу билиҥҥи үйэҕэ WhatsApp нөҥүө Изабелланы билэбит элбэх ыраатта. Кини балыктыырын, игин биир астыыннаһа сөбүлүүр. Кинини этэргэ дылы бу үөрүүлээх түгэнинэн эҕэрдэлиибит. Киниэхэ бары үтүөнү, үчүгэйи айар талаан өссө да аһылыннын. Суруйар Бүрүөтэ һыппаабатын диэммэппити алгыс этэбит. Дьоллоох буоллун. Биһиги бүгүн Герой ийэ оҕотун 60 сааһын туолар үбүлүөйүн бэлиэтээри кэлэн олоробут. Айылҕа Маанылаабыт оҕото, үҥкүүт этээччи, олоҥхо суруйааччы, хоһоон суруйааччы, ырыа айааччы. Айылҕа маанылаах иитиэҕэ, билиэҥ дуо тостор бэттэри, улуу сир уһааран иитиэҕэ сүүһүнэни курдук бэттэри диэн Уйбаан Арбыыта суруйбут Хоһоонугар поэматын биир күппүлүөтүн ситинигэ тиллэ сылдьара оруннаах курдук. Ол арбыыта манна биһиги оскуолабытыгар учууталлар 36 сыллаахха үлэлээбит киһи. Изабелла эбэтэ биэс оҕолоох Агапия диэн Үйэлээх сааһыгар дайаакканан үлэлээбит икки кыыс, үс уол оҕо ийэтэ этэ. Биһиги кинилэри кытта уонтан тахса сыл биир тэлгэһэҕэ дьуккаа олорон үлэлээбиппит. Кыһыҥҥыбыт уолгутта, сайылыкпыт бэрдигэстээх этэ. Дьөгүөр Батаакап диэн үһүс уолун кытта мин уон кылааһы бииргэ бүтэрбитим. Изаҕа туйгун доруобуйаны Уһун дьоллоох олоҕу баҕарабын. Бүгүн биһиги нэһилиэкпит олохтооҕор Толоон туорааҕар кэлэн бу кинигэтин презентацията кэлэн көрөн олоробут. Ол курдук бу биһиэхэ маннык үс оҕоҥхону суруйбут киһи. Аха сиригэр да буоллун, маннык ураты киһи буолар, маннык биһиэхэ олохтоохпутуттан биһиги киэн туттабыт диэн биллэрэбит. Балтыларбыттан улаханнарыгар үһү юбилейдаах алтыан ааһынан диэбит курдук барыта бары үчүгэйи өссө даҕаны айа суруйа турдун диэн кытаанах доруобуйаны дьолу-соргуну баҕарабын. Күндү коллегабыт Иза бүгүҥҥү хааскы хаас бүтэр уонна хайын хаҕаланар күҥҥэ наһаа үчүгэй кэрэ-бэлиэ күҥҥэ төрөөбүккүнэн ис сүрэхпиттэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэй кэрэ кэм саас диэн, хайын диэн алтыһыыта. Уонна бүгүҥҥү бу олоҥхо Олоҥхо киэҥ эйгэтигэр дьэ айаннаан айаннатан эрэргинэн дэ истиэхпит, эргиэхпит уонна ити ити өттүгэр элбэх уонна элбэх ситиһиилэри баҕарабын, үрдүк ситиһиилэри. Дьэ куруук дьоллоох буол, үөр-көт, итинник эҕэрдэ. Биһиги бу Элгээйи кэлэ сылдьабыт Кутанаттан түөрт буолан кэллибит. Кыыспытары Изабелла Ивановна Макарова Толоон Туурааҕар кинигэтин үһүс олоҥхотун кинигэтин таһаарыытыгар онно кэлэн сылдьабыт. Онуттан дьэ үөрэн кыттан тураммыт кыыспытын иитиитэ истиҥнээх эҕэрдэлиибит. Эдэр киһи кэлэр дөктөр өссө айымньылаахтык үлэлиэ диэммит олох эрэнэбит. Онон дьэ баҕа санаабытын олох этэҥҥэ, главное доруобай буол, онно сатана диэн тураммыт баҕа санаабытын тиэрдэбит. Ситиһиини. Оннук Изабелла Ивановна Толоон Туораҕар бу юбилейдаах ылынан олох бүгүҥҥү хаха дьэ хамаан хайына халаллыбытынан таһырдьа наһаа итии олох толоон тураҕын уруйдуу айхаллыы чыычаах бөҕө ыллаан кэҕэ бөҕө этэн наһаа үчүгэй күн буолла онон толоон тураҕын бу кинигэтин сүрэхтэниитигэр кэлэн туран киниэхэ баҕарабыт өссө даҕаны уһун-уһун дьоллоох олоҕу оҕолорун сиэннэрин уйгу уйгу быйаҥ олохтоннуннар бэйэҕит эмиэ доҕоргунан кэргэҥҥинэн уһуннук дьоллоохтук оҕолоргут сылаас сыһыаннарынан угуттанан олоруҥ диэн ньургуһуннар ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Элбэх ситиһиини баҕарабыт чэ. Самое главное здоровье было. Здоровье. Үүммүт үтүө күнүнэн, тосхойбут дьоһун күнүнэн биһиги кэрэ кэпсээн устудиябытыгар сылаас тыыннаах, сылаас эйгэлээх истиҥ иһирэх көрсүһэ кэлбит бары көрөөччүлэрбитигэр, ыраахтан-чугастан кэлбит ытык-мааны ыалдьыттарбытыгар. Тоҕус ыйдаах томороон тымныы ааһан, тоҥмуту ириэрэр, һылааһынын хыдьаайар саха киһитэ барахсан күөххэ үктэнэр Ньукуола күнэ үүммүтүнэн, самаан сайын саҕаламмытынан, уйгу быйаҥ буолбутунан барыгытыгар өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун! Бу маннык саха киһитэ барахсан күүтэр, кэтэһэр күнүгэр Биһиги нэһилиэкпит айар, суруйар куттаах далбар хотуна, үс оҕо күн күбэй ийэтэ, элбэх сиэн тапталлаах эбээтэ, асчыт маанылааҕа, сир асчыт бастыҥа, балыксыт бэрдэ, ырыаһыт, тойуксут, үҥкүү этээччи, олоҥхоһут, Айар-тутар, суруйар, Ону тэҥэ Сунтаар улууһун Ньургуһун литературнай түмсүүтүн биир тутаах кыттааччыта, биһиги Элгээбит нэһилиэгин Кулуһун айар түмсүү салайааччыта, Толоон нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үлэ ветерана, Олоҥхоһут түөрт кинигэ автора Изабелла Ивановна Макарова Толоон Туорааҕа бу орто туруу дойдуга төрөөбүт күнэ. Онон Толоон Туорааҕын бүгүн икки бүк үөрүүнэн Өрөгөйдөөх сааскынан уонна дьэ төрдүс кинигэҥ күн сирин көрөн бу ааҕааччыларга бүгүн биһирэнэр дьоро күнүнэн өссө төгүл итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Дьэ чахчы даҕаны үгүс элбэх хоһооннору, кэпсээннэри, поэмалары, олоҥхолору суруйан бүгүн биһиги толоон туораахпытын Киниэхэ кэрэ мааны тыллары этэр дьоро күммүт тосхойдо. Хорсун хоһооннор, хотойдуу дайаннар кыырайар үөһэттэн кырдьыгы тамныыллар. Албын, көлтүн дойҕоҕу аһаҕастык саралыыллар. Ыар дьылҕаны, олоҕу ынчыгынан тиэрдэллэр. Таптал хоһоонноро тыллан эрэр сибэккилэр, истиҥ иэйии куттаахтар, имигэс кэрэ тыллаахтар, талыы кыыһы эр киһини тула көтө сылдьаннар, үрүҥ күҥҥэ холуллар өрө тыынан ылаллар. Айылҕаҕа, ийэ сиргэ абылаппыт хоһооннор кыраҕы харах көрүүтүн киэн тутта дьүһүйэллэр. Толон тобурах дохсунун, туман түспүт кырдалын, төрөөбүт дойду күндүтүн туругурдар тыыннаахтар. Толоон туорааҕын хоһоонунан бүгүҥҥү хоһоон истиҥ иэйиилээх көрсүһүүтүн саҕалыырбытын көҥүллэр. Дьэ, чахчы даҕаны уйгуну оҥорооччу, илгэни илгэни биэрээччи ойуулаах от-мас төрдө. Тыынар тыыннаах ийэтэ, атаҕар алгыстаах, илиитигэр илгэлээх, биири биэс гынааччы күн бу иэйэхсит хотун чахчы даҕаны бэйэлээх бэйэтин кыыһынын бу саха дьоно сэргэтэ саамай күүтэр Ньукуолун ыйыгар төрөппүтэ Дьэ, чахчы ананан кэлбитин курдук, сааһын ситэн, бу айар кут илбиһигэр ылларан, уран оһуор тылынан кэрэ кэпсээннэри кэккэлэтэн, хоһооннору, кэпсээннэри, поэмалары, олоҥхолору суруйан, күн бүгүн хайыы-үйэҕэ нэһилиэккэ эрэ буолбакка, улууска, республикаҕа биллэр ийэ олоҥхоһут буолан, дьэ, бу биһиги иннибитигэр олорор. Дьэ ол курдук кылгастык кини айар үлэтин кэпсиир эбит буоллахха, бу 2018 сыллаахха Оҕо саас сайылыга диэн бу хоһооннор, кэпсээннэр уонна поэма хомуурунньуктарын ааҕааччыга утары ууммут буоллаҕына, 2019 сыллаахха Таас Буурай бухатыыр диэн олоҥхону суруйан ааҕааччыларын сөхтөрбүтэ даҕаны уонна дьиҥ-чахчы дьэ бу талааннаах кыыс бу айар куттаах биһиги биир дойдулаахпыт бу саха литературатын аартыгар диэн кэлбит диэн үрдүктүк сыаналаабыттара. Ол курдук бу Таас Буурай бухатыыр олоҥхо киирии тылын биһиги эмиэ биир дойдулаахпыт бу бөлүһүөк бэйэтэ доктор Василий Васильевич Илларионов киирии тылын сүрдээх үчүгэйдик ырытан суруйбута. Дьэ ол кэнниттэн икки сыл буолан баран бу Толугурдаах торбос уонна Аһас олдьун абааһы диэн оҕолорго аналлаах эмиэ олоҥхото күн сирин көрөр. Дьэ оттон бүгүн бу бэйэтин Кэрэ мааны сааһыгар Элгээбит нэһилиэгин өрөгөйдөөх күнүгэр Изабелла Толоон Туорааҕа дьэ төрдүс кинигэтэ Оҕо уоттай бухатыыр диэн эмиэ оҕолорго аналлаах бу олоҥхото кинигэ буолан тахсан бүгүн бу биһирэмигэр кэлэн олороҕут чахчы даҕаны нэһилиэкпит духовнай баайыгар эмиэ биир баай эбиллэн дьэ үөрэ-көтө олоробут. Кини айымньыларыгар үксэ сүдү күүскэ сүгүрүйүү баар. Ол курдук айылҕаҕа, бу айыыһыттарыгар тылга уонна чулуу киһиэхэ. Дьэ кини айымньыларын аахпыт киһи бу тулалыыр эйгэни, айылҕаны уратытык көрөр. Кини геройдара биһиги аттыбытыгар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Кини айбыт уобарастара биһиги билэр уонна көрбүт дьоннорбутугар булуохпутун сөп. Ити курдук хаһан баҕарар талаан уонна онтон айар кут илбиһэ хаһан баҕарар бэйэтэ тиллэр кэмнээх, кэрдиистээх, ол курдук дьэ сииктээх, быйаҥнаах буорга туораах түһэн үүнэрин курдук бу толоон сиригэр, уохтаах сиригэр сүрдээх элбэх талааннаах дьоннор үлэлээн-хамсаан кэлбиттэрэ уонна үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ол курдук киэҥник биллэр ааттары-суоллары этэр буоллахпытына, бу айар куттаах ини-биилэр Аким Ариан Кондратьевтар, биһиги убаастыы ытыктыыр киһиппит Еремей Кузьмич Абакумов эмиэ Толоон сиригэр төрүттээх. Ону тэҥэ Саха сирин композитордарын сойууһун председателинэн үлэлээбит Аркадий Самойлов эмиэ Толоонтон төрүттээх. Ону тэҥэ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Галина Афанасьевна Самойлова, ону тэҥэ эмиэ республикаҕа киэҥник биллэр суруйар айар Ангелина Шадринова Суоһааны Ону тэҥэ, дьэ, биһиги экрантан мэлдьи үөрэ-көтө көрөр кыыспыт, театр режиссера, киинэ артыыската Быйаҥнаах Илгийэ баай кыыһа Евдокия Баишева, ону тэҥэ эмиэ тахсан эрэр олохтоох айар куттаах кыыспыт Марина Терентьева эмиэ толоонтон төрүттээхтэр. Дьэ бу курдук Быйаҥнаах толоон сириттэн эмиэ төрөөн-үөскээн бу биһиги толоон туораахпыт Онтон силистэнэн мутуктанан бу биһиги эргээбитигэр күндү кийиит буолан дьэ манна үөрэнэн, хамсаан кини айар тутар ото чыпчаала диэххэ бу эргээйиттэн саҕаламмыта. Саҕаланна уонна даҕаны кини өссө айар үлэ олох Үөһүгэр сылдьар киниттэн биһиги элбэҕи эмиэ күүтэбит, дьол туһунан элбэхтик этиэхтэрэ, тыыныахтара. Туохтан да толлон турбат, туруу үлэһит дьонноох, тымтык кыыма аһаҕыллар, төрүү сытыы ыччаттаах, төрүт буорум толоонум, таптыыр ахтар мин дойдум. Дьэдьэн отон тэллэхтээх, дьэрэкээн алаастардаах, кылыгыр ыраас уулаах, киэҥ нэлэмэн күөллэрдээх, төрүт буорум, толоонум, таптыыр ахтар мин дойдум. Сыһыы муҥунан сүөһү, сыспай сиэллээх сырыыргыыр, уйгу быйаҥ үктэллээх, унаар күөх хонуулардаах, төрүт буорум, толоонум, таптыыр ахтар мин дойдум. Үүнэ сайда турар дуу, үгүс сылы уҥуордаан, кэхтэр диэни билимээр, кэнчээригэр тирэнээр, төрүт буорум, толоонум, таптыыр ахтар мин дойдум диэн чахчы даҕаны бу төрөөбүт дойдутун хайдахтаах курдук таптыыр, ахтар киһи бу уран тылларынан хоһооҥҥо хоһуйбута хоһуйбут эбит бу Изабелла Макарова толоон туорааҕа бэйэтин төрөөбүт төрүт дойдутун. Дьэ, онон бастакы истиҥ иһирэх көрсүһүүтүгэр дьэ хоһооҥҥо хоһуйбутун курдук бу төрөөбүт толооҥҥо 12 оҕолоох Ксения Игнатьевна уонна Иван Гаврильевич Потаповтарга ахсыс оҕоннон күн сирин көрөн дьэ бу толооҥҥор Ойур тибэр оҕо сааһын ааспыта. Онон толоон туораҕа бэйэҥ оҕо сааһын, дьиэ кэргэниҥ уонна бу туһунан уонна тылга тапталы ким эйэҕэ иҥэрбитэй диэн дьэ эйиэхэ бастакы ыйытыкпытын биэрэбит. Онон дьэ истиҥ иһирэх көрсүһүүбүтүн, сэһэммитин дьэ автортан саҕалыаҕыҥ. Мин Толоон музейыгар. Мин Толоон нэһилиэгэр 12 оҕолоох ыалга ахсыс оҕотунан күн сирин көрбүтүм. Төрүөхпүттэн сайылык оҕото этим. Ийэм Потапова Ксения Геннадьевна биэнсийэҕэ тахсыар диэри, аҕам Попов Уйбаан Хабырыылаевич үйэтин тухары субай сүөһүн төлөһүтүүгэ уонна ньирэйи көрүүгэ-истиигэ үлэлээбиттэрэ. Киһини өйдүүр буолуохпуттан дьонум сарсыарда 5 чааска туран чээйдии, дьиэбит оһоҕун отто охсоот хотонноругар бараллара. Ийэбит күнүскү аһылыкка аспытын астаан аһаталаан, кыһыл оҕолоох кэмигэр сотору-сотору сүүрэн кэлэн эмнэрэн барар этэ. Биһиги оҕолор элбэх буоламмыт, бэйэ-бэйэбитин син харайсан олорор буоларбыт. Кыра ааспытыттан иһити хомуоһу сууйа, массыынанан таҥас сууйтара, дьиэбитин өрө тарда үөрэнэн, ханнык баҕарар үлэҕэ быстаҕас буола улааппытым. Хас сыл ахсын хаас ийэлээх аҕабыт иккиэн холбоон күүс ньирэйи туталлар этэ. Биһиги оҕолор 7-8 сааспытыттан каникул кэмигэр уонна сайын сайылыкка дьоммутугар төһүү күүс буоларбыт. Эмиэ 5 чааска туран төрөппүттэрбитин кытта тахсыһан, сыһыыттан ньирэйдэри үүрэн аҕаларбыт, аһатыһарбыт, иһит сууйсарбыт, уйаларын ыраастыырбыт. Билигин санаатахпына, отой кыра сааспыттан ыллыы туойа сатыыр эбиппин. Ийэбит мааны таҥастарын ыһан-тоҕон таҥнаммыт, балтым Ксеньялыын Хайлык дьонугар концерт көрдөрөр идэлээх этибит. Эмээхситтэр барахсаттар хаһан да мөлтөхтүк ыллыыгыт, үҥкүүлүүгүт диэбэттэр этэ. Ытыстарын тыаһа хабыллан олороро кэмпиэтинэн күндүлүүллэрэ. Сороҕор ийэбитин сайыһан Чолур алаастан, Арыылаах атаҕыттан толооҥҥо киинэ көрө сатыы барарбыт. Үксүгэр китэри көрбөккө һылайан ыскамыайкаҕа олорбутунан утуйан хаалар этибит. Кубуруччу 5 уол кэнниттэн төрөөбүт буоламмын, ытаан да тураммын батыһан, күнү уһуктуу уолаттары кытта Айлык чугастааҕы ойуурун сыһыыны-хонууну кэрийэн, төһөлөөх барааҕы, турааҕы, тыкаараны, андаатары уокка үтэн сиэппиттэрин Айсык таҥара бэрдибитэ. Мин олох билбэппин кыттыр этим уонна мэлдьи ытаан батыһына дьиҥтилээх этим. Хэттаҕыс сааспыттан балтыларбын батыһыннаран, бырааппын сүгэн, чугас линияҕа дьэдьэннии тахсар этибит. Уһун, иһинньигэс улахан куруускабытын үлүөн көмөлөөн толороот, аны үс күнүнэн кэлиэхпит, кэнчээрилээн тоһуйаат, дэһэ-дэһэ дьиэбитигэр төннөрбүт. Буһан-хатан, сылайан кэлэн баран, Ийэм барахсан кырылыы кыынньыбыт сөрүүн кымыһын иһэрим, сып-сылаас алаадьытын күөччэхэ умньаан иһиирим, өйбөр-сүрэхпэр сөҥмүтэ, билигин да дууһабар итииннэн илгийэр сылааһынан угуттуур. Суохтуубун диэн хоһоонообун. Оҕо буолан оонньообут омоон суолун остоҕо, кыра сылдьан кылыйбыт кырдалын отунан үүннэҕэ, ньирэй аһата сүүрүүннэн дьиэлэн тэппит ыллыкпар, ньиирээйи имигэс талаҕа нуоҕайа хамсыы турдаҕа. Аҕам хайдыыр хаҥатын алаас уҥуохтан истэрим, торбос илиинэн түспүт үөрү тоһуйа сыһыыга киирэрим. Аччыктаан, куйааһырҕаан, айаатаспыт борооннору түптэ хойуу буруотугар тоҕуорута мунньарым. Ийэм намыын ырыатын, күөрчэх ытыйар тыаһын иһийэн иһиллии сытаммын көҥүл күөххэ көтөрүм. Түһээн, дьэдьэннээх көххө тиийэн чопчу түһэрим, иһиппин толору хомуйан истиҥник мичийэ үөрэрим. Суохтуубун ааспыт кэми, сайылык үтүө дьоннорун, күө-дьаа күлсэ-кэпсэтэ кымыс иһэр түгэннэрин, киэһэ сөрүүн түһүүтэ көр күйгүөр эбиллэрин, оҕо сааһым сырдык кэрэ, ол чаҕылхай күннэрин. Миэхэ саха баай уус-уран тылыгар учууталым Прокопий Митрофанович Баспытааталым элбэх кинигэ ааптара, Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Аким Андреевич Кондратьев, оскуолабыт дириэктэрэ Дьөгүөр Михайлович Николаев саха тылыгар тапталы иҥэрбиттэрэ. Махтал. Дьиҥ чахчы бу. Толоон туорааҕа айылҕа оҕото уонна бу уһулуччулаах учууталлар дьэ кинини уһуйаннар бу тылга тапталы, тылга сүгүрүйүүнү иҥэрэннэр дьэ күн бүгүн кини бэйэтэ айар куттаах, бэйэтэ ааттаах-суоллаах суруйааччы буолан биһи иннибитигэр олорор. Бу Иза чахчы даҕаны мин бэйэм саастыылаахтарбыттан баай этим, мин сайылык оҕотобун диэн сөп курдук. Чахчы даҕаны барыта көҥүл, күөх халлаан, күөх хонуу бу хайдахтаах курдук оҕо кутугар кэрэни, сырдыгы, онтон уохтаах буорга түспүт сиэмэ курдук бу кэрэ көстүү барыта кини өйүгэр-санаатыгар онтон иҥэн-тоҥон сылдьан бу курдук кэрэ алыптаах хоһооннору дьэ айар тутан истэҕэ. Ити курдук Толоон туорааҕа бу Элгээйи интернат оскуолатыгар сүрдээх Отон айар куттаах суруйааччы бу Аким Андреевич Кондратьев курдук учууталга үөрэнэн, кинилэргэ иитээччи быһыытынан түөрт сыл алын кылаастан ахсыс кылааска дылы илдьэ сылдьыбыта. Дьэ онно Бу бүгүн Ҥөө көрсүһүүгэ кинини кытта үөрэммит оҕолоро, кылааһын оҕолоро кэлэн олороллор. Дьэ, биһиги Изабыт оҕо сылдьан уонна үөрэнэр кэмигэр хайдах этэй, кини оскуолаҕа дьэ, хайдах үөрэммитэй, дьэ, ону дьүөгэ быһыытынан бүгүн биһиэхэ Көрсүһүүбүтүгэр кэпсиэҕэ кини бииргэ үөрэммит дьүөгэтэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, быйылгы үөрэх тылыгар сыл бастыҥ учуутала үрдүк ааты ылбыт, Элгээбит орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын үрдүк категориялаах учуутала Людмила Николаевна Павлова. Биһиги ол курдук 1973 сыллаахха бу Элгээйи интернат оскуолатыгар манна тулаайах уонна тулаайах аҥаардаах оҕолор үөрэнэр оскуолаларыгар аан бастакы хардыыбытын оҥорбуппут. Ол курдук ити билигин эппиттэрин курдук Изабелла эмиэ элбэх оҕолоох, толоон сиригэр оттон мин буоллаҕына уон оҕолоох Кутана күндэ улуу поэппыт күөлээйэн улааппыт кутаналыыр сирдэргэ диэн наар оһуокайга диэн туойабын ыллыыбын ол курдук дьэ күндэ төрөөбүт кутанатыттан бу Элгээйи оскуолатыгар үрдээх эмиэ билигин аҕыннылар Аким Кондратьев, Егор Михайлович Николаев быйыл 100 сааһын туолар курдук үтүөкэннээх учууталларга иитиллэн үөрэнэн тахсыбыт. Онтон ахтан ааһар буоллахха, биһиэхэ Аким Кондратьев бу айылҕаны харыстаатыннар диэн Бианки кулууптаах этэ, өссө кини кэргэнэ Мария Степановна эмиэ үлэлээбитэ. Кини кыргыттарга Ромашка диэн кулуубу үлэлэтэр этэ. Уонна буоллаҕына, ото биһиги отой кыра эрдэхпититтэн ырыаҕа, үҥкүүгэ уһуйуллубуппут. Иккис кылаастан сэттис кылааска дылы бу ВИА диэн ити билигин эмиэ аҕыннылар. Биһиги композиторбыт Аркадий Самойлов оччоҕо эдэркээн киһи биһиэхэ вокальнай-инструментальнай ансаамбыл тэрийбитигэр онно Изабелла солистка, онно үрдээҕин дьэ ыллаан бу Саха сирин гэр ол хаҕына мээнэ били Дьокуускай куоракка тиийбэккин ол гынан баран онно биһиги Дьокуускай куоракка дылы тиийэ онно концертаабыппыт. Бу Ньурбаннан, Сунтаар улуустарын туох баар тыаларыгар тыаларын барыларын Улахан бу интернат оскуола үлэһиттэрэ концерыгар биһигини бу именно биһи кылааспыт оҕолорун дьэ тиийэ сылдьаннар күн аайы концертыыр этибит. Отой кыра эрдэхпититтэн. Онон дьэ оннук ыллаан-туойан, такайыллан тахсыбыппыт. Уонна буоллаҕына бу мин аттыбар олорор Прокопий Митрофанович биһиги төрдүс кылаастан сахабыт тылыгар уһуйбут учууталбыт. Биһиги киниэхэ олус диэн бүгүрүйэбит, киэн туттабыт. Бу маннык биһигини иитэн-үөрэтэн таһааран биһиги бу төрөөбүт тылга, төрүөбүт тылга олус диэн чугаспыт, оттон кини иитиэхтээн таһааран маннык олоҥхоҕо, ырыаҕа-тойукка бу саха тылыгар чугас буоллахпыт дии. Биһиги алын кылааска манна ахтыахпытын баҕарабыт, алын кылааска биитини үрдээх кырасыабай, билиилээх баҕайы оҕо аймах тапталлаах учуутала Евдокия Саввична үөрэппитэ. Бу Ермей Кузьмич Авакумов кэргэнэ. Биһигини төрдүс кылаастан бу ахсыс кылааска дылы, мин ахсыс кылааска дылы үөрэммитим. Тоҕо диэтэххэ, ол кэнниттэн Кутанаҕа салгыы үөрэнэ барбытым. Аҕыс кылаастаах этэ бу интернат оскуола. Онон төрдүстэн ахсыс кылааска дылы биһиэхэ кылаас салайааччытынан нуучча тылын учуутала эмиэ үрдээх оҕону оҕоҕо чугас баҕайы истиҥ кып-кыраһыабай биһикини кыраһыабай баҕайы бу учууталлар үөрэппиттэр эбит диэн билигин кэпсэтэбит. Ол курдук Екатерина Григорьевна Екатерина Григорьевна тоҕуһуон сааһын туолан олорор. Биһиги кинилэри кытары Екатерина Григорьевналаах кытары олус чугастык эмиэ билигин билсэ, кэпсэтэ турабыт. Ити курдук отон интернат оскуола бу эйгэтэ олус оҕо иитиитигэр туһата бу көстөр сахалыы иитиигэ киһи киһилии киһи буоларга, сиэрдээх буоларга диэн этиэхпин баҕарабын. Отой ити баарын бары эттибит, Изабелла отой кыра сааһыттан кинитэ уох тойук, бу ырыа вокальнай ансамблга отой солисткалыыр этэ, күннүк урастыырап кэҕэ диэн суруйбут хоһоонугар наар ырыа ыллыыра отой миэхэ манна били туохтаах куолаһа кылыһахтаах куолаһа миэхэ манна иҥэн хаалбыт ыллыахпын баҕаран кэлбит курдук буолла. Онон дьэ бу Изабелла Ивановна наһаа отой кыраһааттан такайыллан иитиллэн бу үрдээх тигии бары киэн туттабыт кининнэн олоҥхо олоҥхону мээнэ мин кини ити бу кинигэлэри барытын миэхэ бэлэхтээн иһэр уонна өссө биир этиэхпин баҕарабын бу Күннэй Григорьевналыын биһиги кини кыыһа Айта Кириллинаҕа бу кини олоҥхолорун бу биһиги Биир дойдулаахпыт Изабелла Макарова олоҥхолоро республикаҕа билинниннэр диэн, онно дьоннор иһиттиннэр диэммит ойуулук оҥорбуппут уонна өссө онно научнай-практическай конференцияҕа ситиһиилээхтик кытынныбыт. Кини бу олоҥхотугар ханыы тыллары чинчийбиппит. Уонна оҕуруоттай бухатыыр олоҥхотун эмиэ чинчийбиппит эрээри онно били кинигэ буолан тахсар илик этэ. Уонна бу Аайта Кириллина ийэтинээн ойуулук оҥорбута. Бу аһас олдьун абааһы бухатыыргар уонна республикаҕа ойуулук күрэҕэр бу республика үрдүнэн бастаан 15 тыһыынчаннан бириэмийэлэнэн турар. Онон Изабелла Ивановна биһиги бу республикаҕа илин кини олоҥхолорун тарҕатабыт уонна кинини киэн туттабыт диэн мэлдьи билигин эргээйилэрбит бу маннык олоҥхоһут, ийэ олоҥхоһут эдэр киһилээхпит хайдах курдук үс олоҥхолообут диэн Олоҥхолорун ааҕан көрбүтүм, наһаа бу биир улахан дьоҥҥо аналлаах олоҥхото үрдээх отой баай тыллаах киһи ааҕа-ааҕа хайдах курдук маннык баай дириҥ тыллар киирэллэр диэн сөҕүөх эрэ курдук. Уонна ити утаһах тылын учуутала буоларбынан дорҕоон дьүөрэлэһиитэ бу олоҥхоһут оннук ассонанс, аллитерация курдук дорҕоон дьүөрэлэһиитин, рифманы, ритмы хайдах курдук тэҥҥэ дьүөрэлээн бу таһаарара дьэ киһи киһини бөктөрөр. Онон бу маннык үтүөкэннээх күҥҥэ төрөөбүт Чэ, чахчы билигин эттилэр, айылҕаттан айдарыллан үтүөкэннээх күҥҥэ төрөөбүт бу бииргэ үөрэммит дьүөгэбин Изабелла Ивановнаны күн сирин көрбүт алгыстаах күнүнэн өссө төгүл бар дьонун иннигэр эҕэрдэлиирбин көҥүлэ. Махталбын охсон, чахчы даҕаны Людмила Николаевна Бу биһиги Изабытын оҕо сааһыттан убартын сүрдээх олох баайдык кэпсээтэ. Ол курдук кырдьык даҕаны Иза бу һэрбэйэр оҕо сааһыттан бу кырыыҥкайдыыр оҕо сааһыттан талаана кычыкылатан бу бэйэтин дьонугар-сэргэтигэр, төрөөбүт дойдутугар дьэ ити концертаан, онтон кэлин бу оскуолаҕа киирэн ол талаана хайдан, хайдахтаах курдук бу оскуола үөрэнээччилэрэ республика уонна атын да улуустарга дьэ бэйэлэрин талааннарын көрдөрөн, онтон дьэ күн бүгүн даҕаны дьэ өссө сайда үүнэ турар. Дьэ бу Людмила Николаевна кэпсээбит ити ойуулугун өссө кэпсиэхпит. Ол курдук бу үһүс кинигэтэ буолар. Онно киирии тылын суруйбута бу Изабелла саха тылыгар уонна литературатыгар уһуйбут учуутала тылы, историяны чинчийэн үөрэтээччи Прокопий Митрофанович Егоров-Уран кини сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох киирии тылын хоруйбута, ол курдук талаан хаһан баҕарар ситэр диэн уонна ити бастакы кинигэтин ойуутун сүрдээх мындырдык, муударайдык онно ойуулаабыт этэ. Ол курдук толоон туорааҕын бу ханнык Мас туорааҕа эбитий диир эбит буоллахха, онтон аббревиатуратын көрдөххө тиит диэн таххар эбит. Ол курдук Изабелла Ивановна Толо Изабелла Ивановна туорааҕа диэн тиит туорааҕа эбит диэн. Ону тэҥэ итиннэ куорсун ойуута мээнэҕэ буолбатах бу хуруйар айар дьоннор символлара. Ону тэҥэ бу айар куорсуннаах киһи өссө даҕаны элбэҕи суруйуом диэн эрэннэрбит бу символа эбиттэр наһаа үчүгэйдик бөлүһүөктээбитин көрөн ааҕан баран чахчы даҕаны Прокопий Митрофанович курдук кини кыраҕы харахтаах оттон киһи мээнэҕэ баар буолбатах. Ол курдук Прокопий Митрофанович биһиги эргээбитигэр хас биирдиибит саҥатын барытын көрөн күн бүгүнгэр учууталлыы сылдьар уонна Кырдьыктаан биһиги кинини киниттэн элбэҕи ылынабыт. Дьэ онон Прокопий Митрофанович дьэ эн иннигэр түөрт кинигэлээх үөрэнээччиҥ олорортон төһө киэн туттаҕыный уонна киниэхэ өссө туох үтүө алгыс тыллары этиэ этэй диэн эйиэхэ дьэ ыйытабын. Сөп күндү мааны дьоннор бүгүн үрдүк үөрүүлээх юбилей күнэ эбит. Бу кыыспыт. Бүгүн төрөөбүт күнэ эппэт киниэхэ көрдөххө. Аһаа, Ньукуолун уолун кыыһа Кирина төрдө таҥараннан киирдэххэ, онон бу үбүлүөйгүнэн бука бары эҕэрдэлиибит. Бу дьоро кээһэнинэн, бу дьоһун дьоро кээһэнинэн эйиэхэ дьолу-соргуну баҕарабыт. Мин оскуолаҕа бастаан үлэлии кэлэрбэр бу кыргыттар төрдүс кылаастан буоллаҕа. Точно да бэргэһэсэтэрдим. Мин төрдүс кылаастан халаан үөрэппитим. 66 сыллаах буоллахтарына, ол аата 11-дээх, уоннаах кыргыттар буолуо. Мин күһүн кэллэҕим. Кинилэр буолуо аас буолла 11-дээх туолбуттар. Сэ онно кылаастарыгар буллаҕына туох этэ? Элбэх чаҕылхай оҕолор бааллар этэ. Холобур, туох эмэ боппуруоһу бэрдэххинэ, илиилэрин уулаххар дьоннор оҕолор бааллар этэ. Григорий Лена диэн баар этэ, Кондратьев Ариса, бу Никифорова Люба диэн этэ, билиҥҥитэ ким диэммин? Хаалла. Мен девичэйдэринэн эбилэр, үөрэммит кыргыттар. Попова, Попова Лиза, Уонна ким этэй? Николай Ира, Николай Вася, Семенов Коля, уонна тойуктаах Амбросов Феда Иванов Афоня диэн, Афоня диэн чаалахтай оҕолоро этилэр. Оҕоморон илиилэрин уунаххааччы оҕо үс күөдэрэ буолар этэ. Лена Григорьева, Ариса Кондратьева, уонна эн быһылаатын дии. Атыттар буола бүппүттэриннэ немиликээн олороллор этэ. Ону мин билэм. Ол иһин баллаана илиилэрин ууммут ыйыппат этим. Бу Николай Васяны дуу, Хемина Коляны дуу, Изяны дуу ыйтан. Хем толору сиилэппэти береллер этэ. Онон үөрэхтэригэр үчүгэй оҕолор этилэр. Уонна Иза буоллаҕына оскуола активнай үөрэнээччи этэ. Концерт буоллун, ырыа буоллун, туох буоллун, тэрээһин буоллун барытыгар кыттар этэ. Холобур, ити ахтан ааста этэ. Туох Аким Андреевна воспитатель этэ. Ол миигини этэртэн үлэспитэ ол. Төрдүс курска үөрэнэн сылдьаммын манна дойдубар кэлбиппэр анаһаас бүтэрэрэ күнү үөрэххин мин оннугар үлэлии кэлбит диэбитэ. Интиннээххэ, именно интиннээххэ диэбит. Мин айары үлэҕэр охтубата, воспитатель, воспитатель диэбит. Онно ол миигин хороҕо үөрэппитэ. Ол иһин учууталым тыл быһа гыммакка кэлэн мин интиннээххэ үлэлээччи буолбутум. Оо, онно кэлэммин үлэҕэ умса түспүтүм. Төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс кылаас кинигэтэ бэйэ тэтэрээти бөрүйэккэ төлүгэр үүнэн тэтэрээт, сочинение, изложение, контрольнай элбэх буолар. Онтон кырдьаҕас эрэйдээхтэр басутааталлар үөдэн хаалаллар этэ. Тумула ким Илья Павловна, Мария Александровна, Артем Андреевич эмээхтин эрэйдээхтэр кырдьаҕастар буо, хэттэн туохтара буолуо. Ону төбөлүмэ хаастыгынан чээдэргэ ол бүдэтэ круглая диэн. Хас сирдэһэт оҕолор туруора кэлэбит. Онтон уһуннаран таҥыннаран, остуолга аһатан бараммын ол таҥастарын аһаттары хаалсыстарын эбэһээккэ тэптиллэр баайыахтаахтар диэн ол бэйэлэрэ түптээннэр гынаннар ону ирдииллэр этэ. Онтон уруокпар үөрөбүт. Уруокпар үөрэн бараммын эдэр учуутал кэлэр расписание биэрэ торуй уруок буолар. Онтон кошка да кошка оҕо диэн быһыла бэтин кэннэ бэһис алтыс уруок буолар. Ол кэнниттэн педсовет буолар буолааны алтыс уруок хас бүтэрин билээппит да урут икки түөртэн бүтэрдэ. Үстэн педсовет. Пахы дьиэ барбакка эбиэттэ хааннан сразу хаалаа. Дьиэ баран кэлэн үһүгэр мүтэ өсөдө Онно куруулаһа дьылтым ол интернат оҕолорун ол баанньык күнүгэр кус оҕотун курдук батыһараттаан илдьэ сылдьаҕын түүн хас киэһэ уоҥҥа утуталаан бараҥҥын уһуйунан тэтэрээти түүн иккигэ үскэ дылы хонтуруоллуубут бэрэбиэркэлиигит оннук дьаабылан үлэлиир улахан билиини биэрбэтэх буолуохтаахпын түөрт биэс эрэ чаас утуйат уһахтарынан гөлээтин оһо Пока бөрөнө полубаатынан, убаатанан бартынан хуруйар. Хака хуруйааччы барын партиятын биһэн илиинэн уруһуйдааммын кабинеппин оҥорбутум. Кабинет онно ол хаттарга холумактарбыт этэ. Аҕа кабинеты эстиэрдэн киирэр кэмэтэ. Изя Ивановна оскуола активнай этэ диэтим олоҕор барытыгар. Ол Бианка диэн кулууп диэн баар этэ, онно Артем Андреевич бэйэтэ паят, онно уһуйааччы буолан бу тылга сыһыаннаах туох тыллаах-өстөөх оҕолору өтө көрөр эбит этэ. Онно ол айылҕа истигэ диэни таһаарар диэбэт да. Онно иизэрэ да ахтар этэ. Оҕолор күөмэйбит аайы оҕолор уһуйбуттарын кини көннөрөн сааһылаан биэрэр этэ. Ол биир хаартыска хатана сылдьара баар эбит. Ээ бу көрдөрө тураллар. Ол айылҕа истигэ диэн таһааралларыгар онно кини өрүллүлээх буолуохтаах мин саныырбынан. Онон тылга уруккуттан оҕордоохтон сыһыаннаах эбит, ол иһити уһуруйар эбит, хоһооннуур эбит, хомой хоһоонньут эбит. Уонна киһи ылбычча ылсыбат олоҥхото диэн олоҥхону уһуруйууга бэйдиэ киһи ылсыбата. Манна диэтэххэ норуодунай уһуруйааччыларбыттан ол таанна тэйэликтэр. Норуодунай уһуруйааччылар биир эмит киһи олоҥхо уһуруйда да Мин билэрбинэн күннүгэр астырып олоҥхоһут этэ. Эдэрдэртэн билиҥҥи норуот уһуйааччылартан уһуох буолланаата. Хаамай уустук саадыр олоҥхону уһуйуу. Оҕомаан биир үчүгэйдэн иизэ ата үөрэппит оҕом буолан иизэрэ диир. Кини буоллаҕына туох Биир үчүгэйдэн толору олоҥхону оҕоҕо анаан суруйар. Ити улахан баанньык Боотур Иванова хайдах таһытаан үөрэппэт буоллаҕа. Мин түөртэ да биэстэ дылы дьаныһан аахпытым даҕаны долоҕойбор отой тохтоппот эбиппин. Талаанаҕа ылыммат эбит. Оттон иһин ис хоһоон билэбин, сүүйэтин иһин, Павлатын иһин. Оҥорон отой миэхэ киирбэт, тохтообот, уһуна киэҥэ да эбит. Оҕолорго ити тэттик олоҥхо үчүгэй эбит. Бастакы ступенька курдук буолар эбит. Онтон оҕолор улааттахтарына дьэ маны үрдээн-үрдээн таххан иһиэхтэрэ буолар. Олоҥхобут саамай тылбыт сүмэтэ иҥпит туоҕа сирдиэ төрүт тылбыт буоллаҕа. Төрүт тыл, төрүт культура, оннук бара бары төрүт да, туох бары төрүттээх да, мас эмиэ төрүттээх, мас төрдүттэн умнас үүнэр, умнаска булан туох үүнэр, мутуктар үүнэллэр, мутуктар лабаалар таххаллар, ол тииккэ туорааҕа үүнүөҕэ, мутукчата тахсыаҕа, ото эһэбитэхтээх мастарга ото эһэбитэхтэр тахсыахтара. Туохха барыта төрүт туох буолар, фундамент үчүгэйдээх. Онон үксүн төрүт тыл дэнэллиэхтээх дьиҥинэн күнтэ сүүрбэт сыллаҕа кыыһар туман кинигэтигэр төрүт тыл диир этини. Ону төрүөбүт тыл диир. Иитиллибит ийэ тыл диир. Уа билим ылан билушер икки хуруйаҥа төрөөбүт тыл диир Төрөөбүт да буоллаҕына атын өйдөбүллээх тыла дьиҥинэн, ону билэр буоллаҕына Кулаковскай даҕаны, Ойуунускай даҕаны, Күндэ даҕаны, Һэргэй Сибиэрэп даҕаны төрөөбүт диэн тылы тыллара дьиҥинэн. Билиҥҥилэр оскуола үөрэнэн хаалбыттарынан, хаалбыттарынан төрөөбүт да төрөөбүт дииллэр. Төрөөбүттэн тыл синонима оҕоломмут диэн буолар. Ынах төрөөбүт, биэ төрөөбүт, эбэтэр ыал ийэтэ төрөөбүт, улаата оҕоломмут диэн буолар. Онон билиҥҥи төрөппүттэр оҕолорбутун ити классическай суруйааччыларбыт тылларын тутта үөрэнэхтээхтэр. От кого диэн буолар, төрөөбүт диэн. Биографията суруйарбытыгар мин төрүөбүтүм диэхтээххит диэн. Кыдьаасыр булар киһитэ ыйытар буолаллар ити. Хас сыллаах төрүөххүнүй диэн. Үөбү хонаһаллар. Төрөөбүккүнүй дииллэр билиҥҥилэр. Төрөөбүтүм диэн буолуонна тоҕоломмутум диэн курдук өйдөбүллээх буолла. Оттон Изяҕа төннөн кэпсээтэх атын тэнийэ олуллар. Ити айылҕа истуга кэллэти. Хаатыскаҕа баарайбата. Ол редакторым ол уйа кэрдэ турар. Харандааһынан, ручкатынан. Ити лидер оҕолор бары. Эмэнэ Коля бар, ол төҥкөйөн турар республика аатыра билигин алгысчыт кинини диэн таһаабына пааса диэн диэн. Аа билигин ол кисэргэ алгыстаах өксөй диэн. Уонна бу кини кылааһын пионердара бу октябреневтарга будущай пионердарга наставник этилэр. Изя онно ол турар. Григорий эмиэ баар эбит. Ол кини баһылыктыы дьиэтэ. Бу хаһааҥҥы ким түһэрбит хаартыската түһэр. Дьиҥинэн хаартыска түһэрэ буоламмын бэйэни түһэрээччим оҕо. Били аппараатын иитэн баран биир киһи туттаран түһэртэрбитим буолла. Вот искусство мастер тренингдени оҥорбут туохтарым тураллар буолла. Емельян Вася олорор буолла, Кузьмин элбэхтэр эбит киһи өйдөөн көрдөҕүнэ. Онон Иза талаана дэгиттэр элбэх кэпсээнньит даҕаны, хоһоонньут даҕаны, олоҥхоһут даҕаны. Олоҥхо диэн дьэ киһи киһи ылыммат диэн этэллэр. Толугурдаах торбос уонна аһас олдьун абааһы Былыыр-былыр биэс ынахтаах Бэйбирикээн эмээхсин бэрдьигэс мастан бэртээхэй бэйэлээх бэлэм кыыс оҕону бэлэхтэтиэн иннинэ уруут-уруут уолҕамдьы майгылаах улуу алаа моҕус угаайылаах чаачахааны уолаттарыгар топпокко уһун күн бултаһан уодьуганнаныан иннинэ алла турар астаах-үөллээх алыс кэрэ айылҕалаах үүнэр киэбэр киэлитигэр үллэ сытар үгүс баайдаах кырыйа көтөр кынаттаах көҥүл туойбут чыычаахтаах кыыл арааһа тоҕуоруспут киэҥ хонуулаах ойуурдаах сырдык ыраас уулардаах сиэдэрэйкээн дойдуга айылҕаттан бэриһиннэрэн аһаан-таҥнан иитиллэн аҕыйах ахсааннаах аатырар саха омук арбаммакка чуҥкутук алаас аайы тарҕанан аргыый олорор кэмигэр буорунан сыбаммыт быыкаайык балаҕаҥҥа бур-бур буруо таһааран булбуттарынан үссэнэн бэрт иллээх-эйэлээх быстар дьадаҥы ыал олорбута үһү. Бастыҥ баайдара диэн биир кырдьаҕас ынах, мороон саҕа тыһаҕас, будьуруйбут сүүстээх, бугул саҕа оҕус, бэлэһинэн мэҥириир бэрт мөлтөх торбос, аны саамай күндүлэрэ суос-соҕотох кыыстара, солкоҕо да сууламматар синдьигэсчээн бииллээх, тохтор долгун да буолбатар тоҕус тутум суһуохтаах, туохтан да толлон турбат, тииҥ курдук тилигирэс туруу үлэһит киһи эбит. Дьэ биир үтүө күн дьиэ үлэтин үмүрүтээт, ийэлээх аҕатыгар этээт иринньэх да буоллар, доҕор гынарга барсар толугурдаах торбуйаҕын долборуктан таһааран күөл уҥуор отоннуу, ыллыы-ыллыы бара турда. Томтуруктаах торбоһо тылын булас таһааран, тыын быһаҕаһын ытыынан тиэрэ-маары үктэнэн, тэмтэриҥнии иһэн туохтан да тутулуга суох умса баран түһээхтээтэ. Үрүҥүнэн көрүөлээтэ, устунан улам мөлтөөн, уйаҕастык мэҥирээт, уҥан тойтос гынна. Ону эрэ күүппэтэх оҕо киһи ыксаата, ойон кэлэн кууспалаата, оройуттан сыллаата. Ис-иһиттэн иэнигийэн иэрийэхтии ытаата, онтон уоскуйа түһэн ытыыр-ыллыыр ардынан маннык диэн барда. Ыйыйбыан абаккабыан, хаарыаннаах доҕорбун харах харатын курдук харыстаан хаалларбакка, акаарыбар алҕаһан, аргыс оҥостоору алдьархай оҥордохпуон Диэн сулана кэлэнэ кэмсинэ олороохтоото. Ол кэмҥэ от сэбирдэх суугунаата, ойуур иһэ сырдаата, оҕо чаҕаарар куолаһа ойуччуттан иһилиннэ уонна кыыспыт иннигэр кып-кыра кийиибээлээх, кырадаһын таҥастаах, күүрбүт-үөрбүт көрүҥнээх, күннүү сырдыыр сирэйдээх, эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор эйэҥэлэһэн кэллилэр. Уҥан хаалбыт торбоско уу сомсон тыбыырдылар, илиилэринэн илбийэн имэрийэн бардылар. Өлөн эрэр торбуйахпыт көрөн турдахха, көрүҥэ уларыйан түүлэрэ кылааннанан, тэрбэччи тэптилэр, сахсаччы турдулар. Иҥиир сирии эбиллэн, уҥуохтара кэтирээтэ, моойдуун модьураата, сотолуун соноото, туйахтыын тэнийэн тура эккирии түстэ. Эрэкэ-дьэрэкэ оҕолорго элэ-была тыла суох, махталын-тапталын харыстаабакка тиэрдэн, харахтарын төбөлөрүн хатыылаах тылынан салаталаан ылла. Кэһиэхтээх куолаһынан киһилии саҥаран тойуктаан доллоһутта. Дьэ, көрү доҕоччук! Үөрүү-көтүү үктэллэнэн, ырыа-тойук аргыстанан, ыллык устун ойутан, айаннаан истэхтэринэ, суолу бүөлүү суодаллан, суоһурҕанан ырдьайан, киһиттэн атын көрүҥнээх, кыылтан эмиэ уратылаах, хаһан да харахтаабатах харамайдара турар эбит. Харбаан ылыам диэбиттии, хас да салаа илиилээх, харыйа мас лабаатыныы хатыйа уурбут атахтаах, үрүллүбүт хабах курдук үтэ сылдьар истээх. Тугу барытын тиниктиэх, тимир тиистээх айахтаах, аллараа дойду адьарайа аарыгыран киэбирэн алларсыы күллэ, онтон дьэйдээн көрөн оҕолор эбит диэн хаадьыланан барда. Оо, бабаттатат эһиги эбиккит дуу, ырыаҕыт-тойуккут ыраахтан ыҥырда, күлүүгүт-үөрүүгүт күүһүнэн туруорда, улук уубун уйгуурта уопсайынан соһутта. Дүрүн-дүрүн тахсаммын аһыы түһэн ааһабын хи-хи-хи Диэт, ыллыктан туора тахсан хойуу отон угугар олорунан кэбистэ, айыы оҕото куттанан ырааҕынан эргийиэҕин тутум курдук үрдээбит толугурдары тохтубут, торолуйбут торбоһо сэрэнэрин сэрбэҥниирин таһы-бааччы кээһэн Күүһүн олордубутунан көрүөхтэн түктэри дьүһүннээх бодолоох абааһы аттыгар атаралаан тиийдэ. Куттаныма сүүтүкчээнэ, кыра кыаммат дьону кырдьаҕаһы оҕону бу да буолларбын булбаппын, тыыппаппын. Инньэ диэтин кытары сырааннары сүүрбүтүнэн сыт ылан сынтаҥнаһан сиэх-аһыах баҕалаах сор бөрөлөр суксуруһаннар биһиги дьоммутун тула турунан кэбистилэр. Эти-сиини сэймэктэһии, хара хааны халытыы, омуннаах охсуһуу, өһөхтөөх өлөрсүү өрө оргуйан барда. Аарыма ийэ бөрө алдьархай тахсара ааҥнаабытын көрөн атыннык часкыйда, өлөрдүү кыланна, оҕотун өрүһүйээри охсуһуутун тохтотто. Оҕонньору дьахтары ончу тыытыам суоҕа, андаҕайабын диэбит. Аан Алахчын хотун арыалдьыттарын илдьэ, эмдэй-сэмдэй түспүт эрэкэ-дьэрэкэ оҕолору эҥэлэтэ сиэтэн, наалдьыйа хааман намылыйан кэллэ. Эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор үүйэр эмтиир үлэлэрин үмүөрүһэ түһэ-түһэ үөмэхтэһэн ыла-ыла үөрэ-көтө толордулар. Атастыы буолбут үс доҕордуулар эһиил эмиэ баччаҕа бу тыаҕа мустаммыт көрсүһүөхпүт дэспиттэр үһү. Дохсун оскуола тыаҕа биһиги талааннаах оҕолорбутугар ити курдук толуурдаах торбос уонна аһас ол дьон абааһы туһунан дьэ ити ойулукпут республикаҕа бу бастаан биһиги оҕолорбут бу толоон тураҕын олоҥхотун киэҥник тарҕата сылдьалларыгар махтал буолуохтун. Уонна билигин бу айан суол аргыстаах ыраах түбэттэн кэлбит ыалдьыттарбыт таксилара кэллэ, онон кинилэргэ эҕэрдэ тылы этэллэригэр көрдөһүөҕүм. Ол курдук айар Күн Мичээрэ уонна Тумара дьэ эҕэрдэлэрин истиэҕиҥ. 60 саас аана аһыллар. Алтан чараас айыы тыгар. Ньукуола күн төрөөбүт күн Икки-икки, 22. Исэбиэллэ олус кэрэ, толоон туораан, үөрүөҕүн ааҕан, олоҥхо ырыа барытын айыы, хоһоон суруйуу, тойук да туойуу. Мас көтөрө көтөр өрө, саа хабыллар, көтөр табыллар. Балык диэн ытыа, баһаамы ылыа, отонноон сүүрүө, оҥоойго туолуо. Кылабачыгас, кыһыл араҕас, хара күөх кугас, хоруоҥка араас, кыра төгүрүк бөп-бөкөнүк иннэ буллар, сапсыйыллар. Барытын сатыыр, арааһы астыыр, хопчуонай балык ураты астык. Киһи киһитэ хотун амараҕа, толоон туораҕа, толору дьоллон. Уруй бар дьоҥҥор, айхал аймаххар, чэгиэн-чэбдик буол, чэмэлийэ сырыт, Мүчээрэ. түбэйбит дьонугар-сэргэтигэр уонна дьэ саамай ыраахтан уонна саамай эрдэ кэлбит ыалдьыттарбытыгар ма толоон туорааҕын бирииһин туттарарбытын көҥүллээн. Мария Витальевна, пожалуйста, толоон туорааҕын анал бирииһин саамай эрдэ Саха ыала уһуктар чааһыгар дьэ аҕыс чааска дьэ бу элгээйи булбут биһиги айар куттаах түөлбүт дьонугар-сэргэтигэр дьэ бастакы толоон тураан биһиги туттарарбытын көҥүллээн. Бопсуонай дьэ илиибитин сүрдээх минньигэстик бүгүҥҥү күнү саныы-саныы дьэ Сиэри уонна Шебаты дойдутугар айаннаатыга махтал буолуохтун. Дьэ, халгы кэпсэтиибитин эмиэ халгыбыт ол курдук толоон туорааҕа дьэ аныгы кэм олоҥхоһута буолан кини бэйэтин олоҥхолорун олоҥхолоон сүрдээх элбэх олоҥхо ыһыахтарыгар ол курдук Нам өссө Амма, Бүлүү, Нерюнгри улуустарыгар, ону тэҥэ Камчаткаҕа кытары бэйэтин олоҥхотун олоҥхолоон көрөөччүлэргэ һөхтөрдө, көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ылла. Дьэ бу олоҥхотун хайдах уруйар буолбута эмиэ бэйэтэ Прокопий Митрофанович эппитин курдук төрдүлээх, төбөлөөх, ол курдук кини 2017 сыллаахха Дьүһүйүү диэн бу Саха Республикатын культуратын туйгуна Евдокия Владиславовна халайар Дьүһүйүү ансамблыгар киирэн дьарыктанар. Онно сылдьан кини бу халайааччытыгар мин ийэм олоҥхо кыыһын оруолун толорор этэ. Мин эмиэ олоҥхолуохпун баҕарабын диэн этэр. Дьэ онтон салгыы хайдах буолбутун дьэ Евдокия Владиславовна эһиэхэ сырдатыаҕа. Үтүө күнүнэн күндү мааны ыалдьыттарбыт, икки бүк өрөгөйдөөх үтүө күҥҥэ мустубут дьоннорбутугар бүгүн 2015 сыллаахха үлэлии киирбитим Оһуор культура киинигэр. Ол онно бэйэтэ эмиэ били бу народный ансамбль буоларын эмиэ билбэппин. Киирэн даҕаны бу икки ый буолан бараммыт көмүскээбиппит манна эмиэ олоҥхо туруораммыт. Ол курдук онтон үлэлээн, хамнаан таһаҕалаатаҕым дьэ. Бу дьүһүйэ ансамблга кимнээх сылдьаллара этэй, кимнээх бааллара этэй диэн туоһулаһан оттон онтон мантан хомуйан диэбит курдук буоллаҕа дьэ. Ону бу килиһиттэрэтэ, килиһиттибита диэн оттон ыҥырстаммыт, бэйэ-бэйэтин ыҥырстаммыт оттон эмиэ бу хаастаах дьон үөрэтэр эмиэ бэйэтэ туспа туох диэххэй барьер диэбит курдук этэ. Аан бастаан тобу ийэм тэҥэ хаастаах дьоннору үөрэтэрбэр, хаҕылыырбар эмиэ туох эрэ били Мэһэй курдуктар баалларын хайдахтаан туоратыахтаахпын үлэлии кэлэн бараммын диэн санааттан эмиэ бу оһуохайынан бэйэм основной били хайысхам оһуохайга ол курдук оһуохайтан хаҕалаан бу дьүһүйүгэн саҥа кыргыттарын бука бары оһуохайдыыллар этэҕэ билигин холобур хас биирдии киһи бэйэтэ айан тутан диэбит курдук хоһуйар оһуохайдыыллар ол курдук биһиги оһуохайынан Аан бастааҥҥы подход диэххэ сөп. Бу Изабелла онно уһуохайдыахпын баҕарабын диэбитэ. Ону баһаалыста миигин үөрэт, бу хайдах тута хоһуйаҕыный диэн, бу тута хоһуйарга туох маннык албастар баалларый диэн оттон эмиэ бэйэ-бэйэбитин үөрэтистэммит эмиэ кыра оҕону холобур маннык үөрэтэн бараҥын батыһа сылдьаҕын диэн. Ол курдук Идан эмиэ дьэ бастаан наисустаатыбыт, үчүгэй наисустааммыт тыл хоһуйаммыт иһин бастакы хардыылары оҥороругар хайаан даҕаны били Һунтаарга эн баар буоллаххына биирдэ барабын диир аны. Ону хайаан да бастыахпын наада. Ол иһин ити курдук батыһа сылдьаммын хайыыратын били оһуокайдатар этим. Эрээри түһүлгэҕэ этэригэр кииримэ диэччи. Маны харахпар көстүмэ диэччи. Эйин көрдөхпүнэ мин долгуйан хаалабын уонна куттанан хаалабын диэччи. Ону били алҕастарын, итэҕэстэрин уже кини этэр хоһоонун, оһуокайын тылын барытын били бэйэм истэ сылдьаммын нойсу үөрэтэн кээһэбин. Ону ол итиннэ ыыстааман наһыыстаа диэн уже бардын иннэ уонна манна көтүттэ диэн мин умна билэ сылдьабын буоллаа дии. Ону ону хаҥарыа диэн бу хайдах төһө мөҕүттээбэппит. Дальше буоллаана бэйэҕит хайдан иһиҥ, баран иһиҥ, туор били маннык ыарахаттар баар буолан хаалааччылар. Холобур бастакы туурга эттим, иккис туурга уже тута хоһуйуу диэн киирэн хааллахтарына. Ону тематыгар буолла бу маннык буолуон сөп, инник буолуон сөп диэн баран ылан били анньаҥа хара оҕус көтүллэрин хайдах да диэби курдуктар. Ону баран баран дьэ бир туора тугу эрэ гыныахтаах диэппит не сылаллар буолла бэйэлэригэр. Ол курдук оттон хайдан хайдан оһуохайдыыр буолбута. Бэйэтэ тута хоһуйан уже хуол арыллан кини айарга барбыта. Онтон дальше хайда эрэ бу олоҥхолуохпун баҕарабын диэн кэлбитэ бэйэтэ. Ону баһаалыста диэн бараммын бу Сергей Васильев оҕолорго аналлаах олоҥхотун биэрэммин бу маны үөрэтэҕим уонна бастакы хаалааһыҥҥар бу оҕолор кэннилэр чэпчэки буолуоҕа диэммин эмиэ бэйэм анаан ыыппытым. Отолоҥхонон эмиэ кэрийбитэ бүлүүннээн, бу кинини кылаһаҕынаан уонна бу ырыа матыыптарын мин бэйэм маннык ылларар, оннук ылларар диэммин эппэт этим. Бэйэҥ, бэйэҥ олоххор, бэйэҥ ис туруккар хайдах туруктаах олороҥҥун, бэйэҥ санааҕар хайдах чэпчэкитик киирэринэн ай диэн матыып бэйэҥ айыахтааххын, бэйэҥ искиттэн тахсыахтаах диэн. Оччоҕуна эйиэхэ бэйэҕэр толороргор чэпчэки буолар диэн этэр этим. Ол курдук, дьэ бу хайдах эрэ атын киһи олоҥхотун толоро сылдьарын хайдах эрэ диэтэ. Бэйэм олоҥхо суруйуохпун баҕарар диэн кэллэ. Дьэ суруйуохха диэтим. Хаҕалаа диэн буолла, хаҕалаата. Онтон мин олоҥхо хаҕалаабытым ээ, баһаалыста маны көрөҕүн да диэтэ. Көрбүтүм кырдьык дьикти ураты уонна хайдаана киһи олоҥхо суруйар диэн мээнэ киһи уруйбаппат да ону аахтаххына бэйэни ис-иһиттэн оломон хостонон бара турар үчүгэй баҕайы ис хоһоонноох болоҥхо майгыннаах тыллаах-өстөөх буолан барда. Өссө ол иннигэр бэйэм түөлбэ олоҥхотун үөрэтэбин диэбит эбит. Ону урукку олоҥхолортон быһан отон үөрбүппүн ыарырҕатта. Наһаа уус-уран тыллаах былыргы баҕайы уонна бу миэхэ кыайан киирбэт ылыммаппын диэбитэ. Ол иһин ол бэйэм суруйан көрүөм диэбитин иһин ол суруйан хаҕалаата. Уонна бастакы хардыыларын ааҕан бараммын сэргээбитим. Үчүгэй баайы суруйан иһэҕин, салгыы мантыкаҕын хитэр диэн буолла. Ол курдук кини олоҥхо суруйан бүтэрэригэр ровно улуус культуратын саламтатыгар конкурс биллэрбиттэрэ. Тускулана Васильевна начальниктаан олорор кэмигэр олоҥхо суруйууга күрэс биллэрэбит улуустааҕы диэн буолла. Ону ол олоҥхотун дьэ түргэн тарҕана оҕустук көннөттөрөн, бу сурукка тистэрэн ыыта охсубуппут. Ону ол түмүгэ эмиэ доҕоччуһуннук кэтэһиннэрбиттэрэ. Уонтан тахха олоҥхо баар этэ да. Олоҥхоттон Хунтаартан эрийдилэр, Иза бастаата диэннэр. Онно дьэ үөрүү-көтүү бөҕө буоламмыт бу наҕараадатын ыла киирбиппит эмиэ батыһан дьабыт онно. Уонна ол наҕараадатыгар буллаан үчүгэй диэн бу бастаабыт олоҥхо кинигэ буолан тахсар диэннэр. Бу сертификат туттарбыттар. Инньэ гынан бу таас бурай олоҥхото олоҥхо буолан тахсарыгар, кинигэ буолан тахсарыгар управление культуры дьаһалантата маннык конкурс биллэрбитэ биһиэхэ билиҥҥи улахан төһүү күүс буолла диэхпитин баҕарабын. Итинтэн тэптэрэн бу билиҥҥи кэмҥэ бу оҕолорго аналлаах бу кэлиҥҥи олоҥхолоро оҕо ааҕарыгар, өйүгэр-санаатыгар уонна бу билиҥҥи кэмҥэ аһыныгас буоларга ис хоһоонноох уонна оҕо сахалыы билиҥҥи оҕолор сахалыы саҥаралларыгар, ааҕалларыгар күүс-көмө буоллун диэн бу айбыт олоҥхолоро эмиэ киһи кэрэхсиир. Уонна бу бу кинигэлэр уруһуйдарын, ойууларын, дьүһүннэрин миигин бу Изабелла кыыһа, мин бииргэ үөрэммит кыыһым Жанна Учабаты бу ойуулаан, дьүһүннээн, уруһуйдаан бу хитэрэн биэрэр мааматын айымньытын. Инньэ гынан бу дьиэ кэргэн бу түм били тугар талаана бу барыта кинигэ барыта ойуулана көстөн илдьэр. Инньэ гынан бу Изабытыгар биһиги инникитин өссө даҕаны бу улахан дьонно да буоллун, оҕолорго да буоллун өссө дьыссаат аастаах олох кырачааннарга эмиэ айыллара буоллар эмиэ үчүгэй баҕайы буолуо этэ. Уонна инникитигэр дьолу, ситиһиини өссө даҕаны үөһэттэн үөһэ тахсан ис, дабайан ис, ыарахаттар иһин биир баар буолаллар, туох эрэ били мэһэйдэр, олуһу диэбэккэ хайаан даҕаны тугу ситиһиэхтээххин ситиһэн, ону ыччаттаргар эмиэ бу туох эрэ кэрэхсэнэри, үтүөнү хааллар диэммитин баҕаһынаабытын этэбит, үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибит, кытаанах доруобуйаны ыалдьыма уонна бу айылҕаҕын кытта өрүү алтыһа, алгыс тылгын отон аната, алгыс күүс ыла тур диэммит баҕаһынаабыт этэбит. Дьиэ кэргэҥҥэр дьоллоох буол. Махтал буолуохтун, Евдокия Владиславовнаҕа кини эппитин курдук дьиҥ чахчы бу оҕоҕо аналлаах олоҥхолор сүрдээх аҕыйахтар. Онон кини бу толоон туорааҕа бэйэтэ үс оҕо күн күбэй ийэтэ элбэх сиэн отон тапталлаах эбээтэ буолан уонна бу сахалыы тыыннаах, сахалыы куттаах бу улууска, нэһилиэккэ төрөөбүт буолан бу билиҥҥи оҕолор чахчы төрөөбүт тылларынан саҥара-иҥэрэ үөрэнниннэр диэн бу оҕо кутун таарыйар дьиҥ чахчы оҕолорго сөрү-сөп түбэһэр имигэс тыллардаах бу олоҥхону буруйута бу уһуйаан иитээччилэригэр ону тэҥэ учууталларга сүрдээх туһалаах бу материал буолар. Онон учууталлар төрөппүттэр дьэ оҕолоргутун сахалыы тыыннаах иитэргитигэр бу толоон туорааҕын оҕолорго аналлаах олоҥхолоро сүрдээх төһүү күүс буолуохтара. Дьэ ити курдук хас биирдии саҥа кинигэ тахсыыта хайаан даҕаны үөрүү, дьол аргыстаах, ону тэҥэ бу нэһилиэк духовнай баайыгар дьэ сүрдээх эмиэ үөрүүлээх бу духовнай нэһилиэстибитигэр саҥа баай киирэн бу инники көлүөнэҕэ бэриллэр үйэлээх бэлэх буолар. Ол курдук бу Элгээбит нэһилиэгин өрөгөйдөөх сылыгар, ону тэҥэ бу толоон туорааҕын бэйэтин ото кэрэ-бэлиэ сааһыгар көрсө бу сүрдээх үчүгэй эмиэ оҕолорго аналлаах тэттик олоҥхото кинигэ буолан таҕыста. Уманна хорсун, хоодуот уолчаан туһунан кэпсэнэр. Евдокия Владиславовна эппитин курдук, биһиги оҕолорбут мэлдьитин аһыныгас уонна бу төрөөбүт дойдуларын таптыыр дьон буола улааталларыгар эмиэ сыаллаах-соруктаах бу олоҥхо урулунна. Дьэ бу олоҥхо киирии тылын буруйда эмиэ биһиги улууспутугар эрэ буолбакка, республикаҕа киэҥник аата буола биллэр Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Кутана нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Кутана сити иистэнньэҥнэр үс кут ырыаһыттар түмсүүлэрин салайааччыта, Ньургуһун улуустааҕы литературнай түмсүү сүрдээх өр сылларга халайааччынан үлэлээбит, билигин сүрүннүүр сүбэһитэ, суруйааччы Валентина Дьячковская хара көмүс буолар. Кини бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор уонна бу саҥа олоҥхо туһунан эһиэхэ дьэ сырдатан кэпсиэҕэ. Бат иһиллэр. Мин олоххо туһунан улаханнык этэ сатыам суоҕа. Мин бастаан Изабелла Ивановна туһунан этэн аһарыам. Изабелла Ивановна мин тыһын 2017 сылтан билэбин. Тоҕо диэтэххэ, 2017 сыллаахха Ньургуһун түмсүүгэ салайааччы быһыытынан тылланан киирэммин улуустааҕы түмсүүгэ үлэлээн саҕалаан барбытым. Ол оннуттан, биллэн турар, икки-үс эрэ киһини билэр этим. Ол биэһэ киһиттэн холобур уонна атыттарын көрөн да билбэт этим. Онтон дьэ киирэн үлэлээн баран сыл-мырык билэттээн, ким хайдах-туох суруйар дьоҕурдааҕын, төһө кыахтааҕын, төһө элбэх айымньылааҕын иһин билэн-көрөн баран барбытым. Уонна аан бастакыннан ирдэспит суолум Хайаан даҕаны анал аттаах буолуохтааххыт. Овсянова Айтык оскуолаҕа үлэлии сылдьар курдук, Ивановна Петровна Васильевна дии сылдьыбат курдук хайаан даҕаны эһиги аттаах буолуохтааххыт диэбитим. Ол онно Талан Тора диэн ааты ылбыта биһи Изабеллабыт. Онно аан бастакы кинигэ таһааттарарбар ити бастакы кинигэтин мин үлэлииһитэн таһааттарбытым. Ол таһааттарарбар, бастакы кинигэтин таһааттарарбар ыйыппыттара бу туох дьикти ааттаах-суоллаах иһин диэн. Дьэ итинник, мин дьоннорум бары итинник ураты ааттаах дьоннор диэн этэн турардаахпын. Бу уһугу кинигэлэр ортолоро үс кинигэ суох диэн этиэхпин баҕарабын, тоҕо диэтэххинэ кини Хардарыйбат ньургуһуннар диэн 18 сыллаахха таһааттарбыт кинигэлэр эмиэ айымньыта киирэн турар. Аны Ыра санаа диэн 19 сыллаахха таһааттарбыт кэпсээннэр хомунунньуктара эмиэ кэпсээни киирэн турар. Оны саамай бүтэһик ити хүпэ биир сыллаахха ыраахха диэри ыҥыра тыргыллар ыллыктарын диэҥҥэ эмиэ киирэн турар. Ол манна уохабиттен ити баарын көрөн аһарбытым. Мин Израила Ивановна наһаа эрэнэбин. Тоҕо диэтэ кэлин уруйааччы уола диэн оҕолор эрэнэр биир алта иһиттэ киһи эрэнэр буоллахпыт ол дьонтон биирдэстэрэ буолар. Тоҕо диэтэххинэ кини билиҥҥи туругунан 60 сааһын эрэ туолла. Онтон мин сүрүн үлэбиттэн босхолонон 56 сыл ааспыттан эрэ суруйан, 56 сааспыттан эрэ иистэнэн, түмсүүлэри тэрийэн хаҕылаабытым. Онон буоллаҕына, бу манна эдэр баайы кыргыттар көстөллөр, ону көрө-көрө ханыыбын, кинилэр талааннара өссө даҕаны кэлиэҕэ, аһыллыаҕа, арыллыаҕа дии саныыбын. Саха хайаан даҕаны талааннаах буолар. Саха омук былыр-былыргыттан төрүт олох талааннаах омук. Кини Хоһоонньут буолбатаҕына кэпсээнньит, кэпсээнньит буолбатаҕына тойуксут, оһуокайдьыт, уус, иистэнньэҥ оннук төһөнү баҕарар ааҕа туруохха сөп. Онон хайаан даҕаны кэмэ кэлиэҕэ, талааммыт тахсаа диэн эһиги өйгүтүгэр санааҕытыгар ылынан кээһиэхтээххит. Бу кини үһүс ити олоҥхотугар киирии тылын суруйан турабын. Үксү элбэх дьоҥҥо мин киирии тыллары суруйбутум, тоҕо диэтэххинэ, ити 17 сылтан 21 сыл хааланнар үлэлээн баран, оруобуна 55 кинигэни таһааттаран турабын. Ол онтон икки кинигэтэ ити Изабеллабыт кинигэтэ. Онон оттон дьэ Ивановнаҕа мин ити ити билигин Ивановна диибин, диинэн толоон туораа диэччибин, хаһан баҕарар кэпсэтэрбэр да хайыырбар даҕаны толоон туорааҕа диир идэлээхпин. Кинилиин биһи сибээспит ыкса, мэлдьи бэйэ-бэйэбитин билсэ турабыт. Кинини мин наһаа хайҕыыбын, тоҕо диэтэххинэ, дьахтар киһи сатыырын бартан сатыырын ааһан өссө киһиҥ буор балыксыт, мантан ыла өссө Улуу булчут буолан сөп диэн биир дьикти баайы кэһиини аҕалан олоробун. Ону туттарыаҕым. Тоҕо диэтэххинэ, булчут аймах аатыттан ото биһи Уйбануоптар бары булчуттар буоллахпыт дии. Онон кэлэр өттө өссө булчут буолуо диэн эрэнэһэнэбин. Онон онтон дьэ кыыспытыгар бүгүҥҥү дьоро күнүнэн олох ититии истиҥник эҕэрдэлээн тураммыт, туох баар дьолу-соргуну, чугас дьонноро этэҥҥэ буолалларын курдук оҕолоро, уруулара, атастара, доҕотторо, аймахтара, бииргэ үөрэммиттэрэ, убаастыыр, ытыктыыр дьонноро бары этэҥҥэ буоллуннар. Мин эргээйилэн аахайбыбын, бүгүн аҕыйахтартан хомой санаатым эрээри, урукку икки төгүл кэлэһэр тахпын оттон бу залга толору киһи олорор буолар этэ. Бадаҕа бүгүн Сайыны көрсө наһаа бырааһынньыктаан кэспиттэр быһылаах, ол иһин кайан көрбөтөхтөр дуу диэн толкуйдаан олоробун. Кэлэр өттүгэр эһи толооҥҥут туорааҥҥыттаҕына олох күргүөмүнэн кэлиҥ диэммин өссө этиэхпин баҕарабын, тоҕо диэтэххинэ кэлэр өттүгэр кыыскы туруйааччы буоллаҕына бэйэҕит киэн туттуоххут уонна биһи онно сылдьыбатахпыт ээ диэн хомойо санаабат курдук Хаска маны түһэн хасыһан, түһэн хайаан, альбомҥа киирэн, кинигэ киирэн иһиэхтээххит. Онон Элгээйи дьонугар кыыскыт бу дьоро күнүнэн эһигини эҕэрдэлээтэҕим буоллун, бары этэҥҥэ буолуҥ, доруобай буолуҥ уонна кыыспытын бу бары гынан ыллаххыта эрдэ аһылла абаансанан ыллыы турабын. Кэрэ мааны тылларга хара көмүскэ махтал буолуохтун. Дьэ бу саҥа сүрэхтэнэ турар оҕо уоттай бухатыыр дьэ олоҥхону Дьүһүйүү ансаамбыл кыргыттара бу өйүүр, өйдүүр Иза дьүөгэлэрэ бу олоҥхо геройдарын дьабартын илиилэринэн тигэн бу сүрдээх үчүгэй быыстапканы туруордулар. Ол көрөр курдук хатан Тимирия биһиги хаама дьээбэ талбаан талааннаах кыыспыт Мария Чагдинская дьоҥуран турар. Дьэ кини эмиэ сүрдээх талааннаах, онтон дьэ бу аты Марианна Спиридонова дьаһалгыы ити курдук барыта дьүһүйүү кыргыттара оҥордулар. Уонна бу Мария Витальевна Чагдинская бу оҕо уоттай бухатыыры дьэ ойуулугун оҥордо, ол гынан баран бириэмэ кылгас буолан дьэ хороҕун оҥордо. Халгыы оҥоруохтаах, онон дьэ эһиги болҕомтоҕутугар оҕо уоттай бухатыыр ойуулук. Былыргы дьыллары быраҕан дааларыгар урукку дьыллар уларыйар улахаттыырыгар былыыр-былыр баай хара баттала батыраагы хамначчыты киһиннэн да аахпакка көҥүл күүрэн-түрүйэн көрүнэр кэмигэр уруу-туру-тулуу олоҥхоһуттар уһун айан суол устун ыалтан ыалга аҕарыйан ыҥырыкка сылдьан ыллаан аһыыр сылларыгар Куула тыа ортотугар куура хаппыт суон тиит кэтит умнаһын өйөөн, куотар сирэ бүппүт, барар сирэ барыммыт, бүгэр сирэ бүөлэммит, саһар сирэ сарбыллыбыт, тырыттыбыт-хайтыбыт торбос тириитэ оһонноох, өҥө түүтэ биллибэт нэк буолбут бэргэһэлээх, тобуктарынан тохтубут торҕо сыа ыалдьалаах, уллуҥа тэстибит олооччу тэрбэстээх, оҕо дьарамай көхсө токуллуоҕунан токуллан бүк түһэн олорор эбит. Күһүҥҥү ардах кэнниттэн күндээги халлаан анныгар күн сылаан суоҕар сыламнаан нуктуу олорор тулаайах оҕо барахсан түһээн ийэлээх аҕатын тыыннаахтарын көрдө, уруккулуу эдэрдэрин уларыйбаттарын сөхтө. Дьэрэкээн ойуулаах дьикти кэрэ таҥастаахтар, күлэн чаҕаарыйар кырачаан кыыстаахтар, сибэккиилээх сыһыннан сиэтиһэн хаамсаллара кини диэки хайаан аһыммыттыы көрөллөр. Ол эрээри тоҕо эрэ көмөҕө наадыйбыт соҕотох уолларын ыҥырбакка күүппэккэ ыраатан бардылар. Онно эрэ айманан оҕо киһи ыксаан ийээ, аҕаа диэбитинэн уолчаан уһуктан кэллэ. Ууммут илиититтэн бэйэтэ сонньуйда уйадыйа уһуутаата, уулаах хараҕын сотунна, үс иһиттэн дириҥник үөһэ тыынан ылла. Уоскуйа быһыытыйан өрө көрө түспүтүгэр, өйдөөн көрдөххө өһүөннээх тойону кыыһырбыт уол киниэхэ таһааран хайа охсубут уоһуттан хаана ыллан хараара бэлэн үүммүтэ. Бардам баай уолаттара быһыта сынньаннар күөх баламах буолбут көҕөрөспүт сирэйэ күн уотун сырдыгар кэтирээн дарбайан киһи эрэ куттаныах дьүһүннэммит эбит. Атаҕастабылы-баттабылы аччык аҥаардаах олоҕу, күүс-сэниэ таһынан күһэлэҥ ыарахан үлэни тулуйар кыаҕа ааһан, тойон хотун илиититтэн төлө туттаран куотан, тоттохсун оҕолор тааһын тамнааттар ураҕастаах сырсаннар, тыыннаах хаалар туһуттан туох баарынан сүүрэн тэппит атаҕын кубулуппакка, түүннэри хааман истэн бырдабыстан ылан бу тохтообут эбит. Уолчаан уһуктаах тамаҕа хаппытын кураччыгын өйдөөн кытара буспут отону ытыгыгар хомуйан ыстаабакка да ыытта, кураанах куртаҕа куллугуруу тыаһаата. Хайа барбыт уоһа аһыйан сордоото, инчэҕэй сонун куурдаары ирэ сынньана түһээри, өйөнөн олорбут маһыттан хаппыт ларааны тоноото хараҕын харатын курдук харыстыыр харыһыйар аҕатын хатытын хостоон аҕыйахта охсуолаан уот кыымын сапта абырҕалга даҕайда. Чыычааҕым сыыһа, бука диэн өйдөө, улаатар ситэр улахан киһи буолан, күннээх да буоллаххына харалаттан тахсаары харахаантан куотаар. Кини ииппит уолун кулут чаҕыр оҕотун эт аҕаҕын сөбүлээн эргэ тахсан кэлэригэр син аҕыйах сүөһүлээх сэмээр кийиит этим. Онтуларбын барытын оҕонньорум иэһэ диэн харахаан баҕайы күүһүнэн былдьаата. Эр кутаатыныын киһилии кэпсэттэ, сүһүөҕэр туран сүгүрүйэн өрүйдэ инньэ диэтин кытары кыһыл чох быыттан кыырыктыйбыт баттахтаах, көҕөччөр бытыктаах, кыыһар төлөн чомпойдоох, көмөр күл таҥастаах, үс саха киһитин үрүҥ тыына буолбут, аҕыс саҕа ааттааҕын алҕанар айыыта буолбут аал уот иччитэ хатан симириэ күөдьүйбүт кулуһунтан күөрэйэн тахсаат күлүбүрэтэ Болҕойон иһит, Олоҕо чулуута биир күн атыыр эрэ биир күн уорҕатыгар диэн былыр-былыргыттан кырдьаҕастары төннөрөр. Өрөҕөтүгэр сыстаҥҥын күннэриҥ бүттүлэр, үрдүгэр түһэн көтүтэр үтүө күннэриҥ үүннүлэр. Бу күнтэн ылата бас баттахтарыгын баайга тойоҥҥо бах бэриммэккин, кыраны кыамматы көмүскүү дьылҕалаах олоҕун тупсарар оҥоһуулаах ыйаахтаах, кыыһар уот кынаттаах күөх уот төлөннөөх Кыыһы саҕар туйахтаах, сугуллай сороосоттоох, оҕо уоттай бөҕөтүүр диэн халыҥ хаһалаахтар харахтарын кистиир атаҕастаммыт баппаммыт айхаллыы көрсөр албыны көрдүнэр нааныттан салыыр, кырдьык иһин туруулаһар киһи килбиэннээҕэ саха саарына айыылар анаабыт Ону кытары боотурдара көрдөрөн буолар. туран иинэ хаппыт уолчааҥҥа биир силиэ биллэн, илиитэ модьураата, моонньу хоноото, кэтит сарыннанна, киэҥ көҕүстэннэ, Төрэйдиин сырдаата, сэбэрэлиин тубуста. Оҕо уоттай бухатыыр сөһүргэстээн туран сэлин сэбиргэлин сэмээр көрө турдаҕына, сис тыа оройугар сылгы түстээн дьырылатта. Көҕөрөн турбут халлаан кытара кыыһан ылла уонна уол иннигэр уот кугас түүннээх аалай кыһыл кынаттаах суһумнуу кустук курдук субуллар кутуруктаах туйахтарын кырыытынан табыйдаҕын ахсын таас кыырпаҕын курдук тула кыыныһар Дьөһөгөй оҕотун кэрэтэ дьэргэс гына түспүт. Дөлбөҥтөн уотунуу дьиримнии оонньуур, хам бааччы турбакка холорук хоту ытыллар Дьөһөгөйүн оҕотугар аҕыйахта ойуулаан атаҕалаан тиийэн кыыр курдук хатанна кыламмахтаан ылла. Дохсун ытыстыыр буоллун ити курдук оҕоҕун сөбүлэтэр сүрдээх үчүгэй баай ис хоһоонноох оҕо уоттай бухатыыр дьэ бүгүн сүрэхтэммитинэн дохсун ытыс тыаһын аныаҕын кини хаппыгар олоон тураҕа. Дьэ курдук бүгүҥҥү истиҥ иһирэх көрсүһүүбүтүгэр толоон туорааҕын дьэ кини айар үлэтин, хамнаһын уонна дьэ оҕо эрдэхтэн күн бүгүнүгэр дылы кини хайдах үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьарын барытын иһиттибит, көрдүбүт. Дьэ уонна өссө отон түмүк тылы авторга биэриэххэйиҥ. Ол кэнниттэн дьэ толоон туораҕа бу күндү көрөөччүлэригэр, ааҕааччыларыгар сүрдээх үчүгэй оонньуулары оонньотуохпут уонна эҕэрдэлэр салҕанар. Тылы биэрэбит. Күндү ыалдьыттарым, оттон кэлэн бу маннык киһи баар эбит диэн кэлэн ыалдьыттаабытыгар улаханнык махталбын биллэрэбин. Билигин Бу оҕо уоттай бухатыыр диэн кинигэ дьиҥинэн сүүрбэһэ оҥоһуллубута эһэ. Ол гынан баран ити биир бастакы кинигэ сүүрбэ биир сыллаахха тахсыбыт эбит буоллаҕына, бу иккис кинигэбин Сунтаар редакциятыгар киллэрбитим. Ол онтум туох да омуна суох икки аҥаар сыл сытта. Улуус туоҕа дьаһалтата дьиҥинэн туоҕун кинигэтин эмиэ уйуммута сыанатын тоҕуһун тыһыынчаны түһэрбитэ. Ол үрдүнэн бу биһи типографиябыт кыайан били переплетун кыайан хатаабакка хоннук сүтэн сүтэн иҥэн хаалбыта. Онтон бу Тамара Трофимова баарбыт туһунан бу биһиги эмиэ бэйэбит кыыһа, эмиэ Толоонтон төрүттээх. Кини бэйэтэ бу Арсет 30 бырыһыаннаах скидкатыгар сөп түбэһиннэрэн, отой бэйэтэ ирдэһэн булан, мин уже илиинэн хапсыйан бүппүтүм кэннэ бэйэтэ ирдэһэн булан ылан бу Арсетка ыытан кинигэбинэн таһааттарда. Онон киниэхэ эмиэ улахан махталбын биллэрэбин. Кини буоллаҕына бу кыайан кэлбэппин диэн биллэрбитэ. Оти бииргэ эмиэ Утум диэн улуустааҕы олоҥхоһуттар түмсүүлээхпит. Ол онтон кэлиэхтэрин эмиэ наһаа баҕарбыттар да бүгүн именно барыта хайылык күнэ буолан, оннооҕор бу толоотторум хайылыктарын күнүн хассыҥҥыга көһөрөн баран тиийэн кэлэн олороллор. Онон үөрүүм эмиэ улахан, махтал тылларын аныыбын. Билиҥҥи оонньуу барыта бэйэм оҥорбут, бэйэм илиибинэн оҥорон астаан Астаабыт, оҥорбут уонна. Оттон супер бирииһэ оҕото Жанна Александровна дьэ сүрдээх үчүгэйдик оҥорбут сахалыы стиллээх суумкатын дьэ хаамай хаамай били сүрүн бириис буолуоҕа дьэ ону барытын быһааран кэпсиэҕэ Мария. Үтүө күнүнэн дьэрэ бүгүн чахчы даҕаны бары өттүнэн талааннаах күндү киһибит бэлиэ күнүгэр кэлбиккитинэн барыгытын эҕэрдэлиибит уонна махтанабыт. Дьэ билигин тэттик оонньууларбытыгар киириэххэйиҥ. Дьэ ити биллэриллибитин курдук сүрүн бириис Бүгүҥҥү күн буруйдааҕын сүрүн бирииһин ыларга тугун аабытый диэн бука толкуйдуу олорор буолуохтааххыт. Билигин тэттик кэрчиктэр диэн наһаа туохха бары күрэхтэргэ маннык айар суруйар дьоҕурдаах дьоннор түмсэр даҕаны тэрээһиннэригэр ыытыллаллар. Ол курдук бүгүн биһиэхэ билигин Кумааҕы уонна лиис түҥэтиллиэҕэ Ол онно эһиги бу күҥҥэ, бу күн бэлиэ күҥҥэ кэлэн олороҥҥут бэйэҕит ис-искиттэн тахсар үтүө тылларгытын хоһоон гынан түөрт строкалаах. Ол аата кэмчи кэрчиктэр диэн хоһоон айар суруйаҕыт. Дьэрэ, ол хоһооммутугар хайаан даҕаны толоон туорааҕа диэн тыллар баар буолуохтаахтар. Дьэрэ, билигин Агафья Егоровна эһиэхэ барыгытыгар ручка, лист түҥэтиэҕэ. Ол ону толкуйдуу олороммут, өссө суруйа олороммут, өссө салгыы маннык анал бириистэр бааллар. Билигин саамай ити эрдэ кэлбит ыалдьыттарбыт диэн оттон этиллибитин курдук сарсыарда сэттэ чаастан кэлбиттэрэ, ол иһин кинилэргэ бириистэрбитин туттаран ыыттыбыт. Аны билигин саамай ыраахтан кэлбит ыалдьыт. Дьэ ким баарый бу Дьэрэ саамай дьоро киэһэҕэ анаан-минээн кэлбит саамай ыраах сиртэн ким баарый? Мунтаар Уустья диэтилэр. Дьэрэ Уус онтон өссө ыраах ким эбит баар да? Ким эбит баар доо? Дьэрэ оччотугар ээ ол дьэрэ аха Хиэйэттэн дьэрэ Эйгэйиттэн Хиэйэҕэ хас километрий? Биэ. Биэһэ. Оттон Хунтаарганы хас километрий? Көрдөн аҕыс. Көрдөһөттө. Көрдөн аҕыс. Оччотугар Хиэйэ көрдөн аҕыс. Мунтаас? Аа, оччоҕуна хаамыйга тиийэн. Иэйэ чордон тоҕус. Дьэрэ? Хум. Дьэрэ куоластыыбыт оччотугар. Дьэрэ билигин оччоҕуна бүгүн күммүт. Аха бэлиэ күммүт тэрээһин Аһаа толоот туорааҕа дьэ бэйэтэ оччоҕун баһаарыаҕа. Умтаартан кэлбиттэр уонна Хиэттэн кэлбиттэр дьэ хайаларыгар. Одноклассница Мира Акимова диэн итикини хас диэки төрдөн аҕыс километр диэки онтон Мунтаар Иккиэнтэҥнэрэ. Чэрэ оччотугар хайыбытый? Иккиэннэригэр чэрэ оччотугар үөрдэ бүтүтэ иккиэннэригэр анал бириистэрбитин тут баттыаҕын! Ханна тахсабыт? Оччотугар билсэн кэбиһиэххэй. Бэйэҕэ тускутунан кыратык. Петрова Ирина Матвеевна, первый класстан, үс класстан. Эҕэрдэлиибин юбилейын ортотун Татьяна Валентина Андреевна Изалыын тохсус онус кылааска бииргэ үөрэммиппит уонна фермаҕа эдэр сааспытын аһарбыппыт. Дьэрэ, салгыы баран иһэбит. Дьэрэ, аны билигин биһиги Изабыт аһара үтүө санаалаах, кэрэ майгылаах, кини мэлдьи саастаах ытык дьоннорго көмөлөһөр. Ол курдук билигин биһиги бу күҥҥэ кэлбит саамай саастаах киһини Ким буолуой? Аһаа, дьэ, Ариан Андреевичка анал бириискитин туттарыаҕыҥ! Дьэ, аһаа, биһиги ыытабыт бэйэтэ илиитинэн хомуйбут барыанньатын туттарабыт. Чара хардыы баран иһэбит. Дьэрэ билигин элбэхи эппиэттиэрэр буолуо. Онон илиитини аҕабыр сытар баһааста илии уун буччаны көрөөннөрө. Чара Толоон туорааҕа хаамай сөбүлүүр сибэккитэ ханнык сибэккини? Дьэ, ким ньургуһун диэтэ? Эһиги? Чара, кэлэ, аха, чара бу маҕан халадаайдаах кыыһы дьэ наҕай бастыгыттан ньургуһун диэн сөптөөх эппиэти биэрбитин иһин. Чара уота бэйэ тустунан эмиэ кылгастык манна дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэр. Мин Долонтон Изабелла биир дойдулааҕа Мария диэн. Дьэ, бүгүн барыта бириистэрэ бу Изабыт бэйэтэ илиитинэн астаабыт сир дойдуну кэрийэн сир астаан барыанньа оҥорбута. Балыктаан, балыгын тууһаан, капчиинынан оҥорбутун барытын ол бириистэрэ түҥэтиллэллэр. Дьэрэ оччотугар айар куттаах киһи саамай сөбүлүүр суруйааччыта ким буолуой, дьэ ким билэр? Дьэрэ? Оок. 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 Дьэрэ, кимэрэ баар эбит. Дьэрэ, дьэ, саамай сөп, Аммаччыгыйа доҕоттоор, саамай сөбүлүүр суруйааччыта. Дьэрэ, хара көмүскэ биһиги Тизабыт анал бирииһин туттарабыт. Копченый эт Дьэрэ, бүгүн биһиги Изабыт саҥа олоҥхото кинигэтин сүрэхтээтибит. Этиллибитин курдук үс олоҥхо ааптара. Кини бэйэтэ суруйбут олоҥхотун даҕаны, бу атын даҕаны олоҥхолору элбэхтэ аахпыт киһи буоларын быһыытынан, дьэ, мин эһииттэн ыйытабын, кини аан бастаан. Хас сыллаахха уонна ханна олоҥхолообутун ким билэрий? Оо. Чэ, һылын билбэт буоллаххытына иһин этиэххитин сөп. Онтон иккиэннэрин эттэххитинэ өссө олус үчүгэй буолуо этэ. Дьэ? Сунтаарга буолбатах. Элгээйигэ буолбатах. Толооно буолбатах. Үөһээ Бүлүүгэ буолбатах. Тээйэҕэ буолбатах. Аммаҕа буолбатах. Куоракка буолбатах. Элгээйи кулугар буолбатах. Сунтаарга буолбатах. Сунтаар улууһугар. Чэ, чэпчэтиибэппит. Толооно буолбатах. Сүрэй дьаархаҥҥа да, дьаархаҥҥа да буолбатах. Маар күөлгэ, дьэ, сөптөөх эппиэт маар күөлгэ. Дьэ, сөптөөх эппиэти биэрбит кыттааччыбытын сыанаҕа көрсүөҕүм. Дохсун ытыс тыаһа. Өссө билигин тылын сөпкө тэрилтэ буоллар, олус үчүгэй буолуо эбитэ буолуо. Дьэ билигин санаатын истэ көрөбүт. Дьэ, сүрэҕин сэрэйэринэн туох баар интуицияҕа холбоон баранын хас сыллаахха маар күөлгэ олоҥхолообута буолуо дии саныыбын. Чэпчэтии биэрэр. Күн буолбатах. Маннык биэримчэ 2015 сылтан үөһэ, 2020 сылтан аллара. 18. 2000 Дьэрэ 2018 сыллаахха Маар Күөл нэһилиэгэр баран олоҥхолообут эбит. Өссө онно баранааҕар кылаат кыайыылаах аатын ылан кэлбит. Бион тыһыынча уу харчынан бириэмийэлэнэн кэлбитин. Дьэ хайдаҕай? Дьэ салгыы баран иһэбит. Биһиги Лизабыт дьэ аны саамай сөбүлүүр өҥө ханнык буоларын ким билэрий? Хайда өҥнөөҕү сөбүлүүрүй? Суох. Кыһыл буолбата, от күөх буолбата. Оттон ханна эрэ ким эрэ хаҥарда барыйыы киһи хаҥардан һэп кэрэ Фиолетовай буолбатах. Халлаан күөх. Бордовай. Хараҥа халлаан күөх буолбатах. От күөх буолбатах. Бордовай. Сырдык халлаан күөх. Дьэрэ, саамай сөптөөх эппиппит сырдык халлаан күөҕэ өҥ эбит. Күөх халлаан курдук сырдык өҥү сөбүлүүр эбит биһиги солообут туораан. Дьэрэ, сөптөөх эппиэт тахсытын күүтэбит. Ааккыт суох, суоҕун билиһиннэрэн. Оксана Прокопьевна, Оо, дьэ махтал, дьэ уонна эйиэхэ бу Иза туһаабыт баппын туох көрө Дьэ эрэ, онтон этиллибити курдук дьэ бүгүҥҥү бириистэр барыта Иза бэйэтэ Хиростаан, бултаан, алтаан оҥорбут астара бириистэнэ тураллар. Дьэ ол курдук кини хиросчытын маанылааҕа буоларын бары бэккэлэрбит буолла. Ото барбанна чугас дьоннор бары олорор буоламмыт чахчы бары билэр билэбит. Дьэрэ кини саамай сөбүлээн ханнык сир аһын хомуйар эбит? Дьэдьэн. Саамай сөп. Аха. Араас сир аһын эгэлгэтин барытын хомуйар. Ол эрэн саамай сөбүлүүрэ дьэдьэн эбит оҕоттоор. Дьэрэ бэйэм тускунан Лиза. Мен Иза коллегата буолабын, Оксана Прокопьевна Иванова диэммин. Бу дьону киэҕинэн ис сүрэхпиттэн дьиэ кэргэн аатыттан оҕолорум ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэй күн батта. Бу Ньукуолун күнэ наар Иза төрөөбүт күнэ буолар. Онтон бүгүн өссө эбиитин кинигэ сүрэхтэниитэ диэн буолла. Өссө да үрдүк ситиһиилэри, өссө да элбэх хоһооннору, олоҥхолору айанис уонна бу хоһооннору өссө ырыа буолан дьиэлэйэллэрэ буолар, өссө үчүгэй буолбута элбээн иһэллэрэ буоллар. Махтал. Үтүө көмөлөрө махтанан туран, Иза суруйбут дьэдьэннээх моонньоҕонноох барыанньатын туттарабыт. Дьэ, аны Иэримэ дьиэ иэйэхситэ буолан олорор биһиги Изабыт тапталлаах кэргэн. Кини кэргэнэ Александр Макаров бары билэбит. Дьэ, кинилэр хаһан таптаһан, сүрэхтэрин холбоон ыал буолбуттарай? Дьэ, ким билэр? 85. Ханнык ыйга буолуой? Оччотугар? Бэс ыйа. Кулун тутар бэс ыйа. Кулун тутар. Дьэрэ 85 сыллаахха кулун тутар ыйга биһиги Изабыт уонна Александр сүрэхтэрин холбоон ыал буолбуттара. Дьэрэ 85 сыллаахха диэбит кыттааччыны үрдүк сыанаҕа күүтүм. Арааһа уруу киэһэтигэр сылдьыбыт быһыылаах. Дьэрэ Үтүө күнүнэн, мин аатым Сардаана Ханна Герасимова диэммин. Изаны кытары бииргэ үлэлиибит айылҕа музейыгар. Иза бүгүн эйигин үөрүүлээх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Толору дьолу, соргуну, бары үтүөнү баҕарабын. Баран туран, тугун барыйатын туттарабын! Дьэ, манан оонньуубут түмүктэнэр. Бириис ылбыттары минньигэстик аһаан, иҥэмтэлээхтик аһааҥҥыт, чөл, чэгиэн туруктаах буолуҥ, этэҥҥэ буоллун! Махтал буолуохтун, дьэ билигин биһиги истиҥ иһирэх эҕэрдэлэргэ киириэхпит. Ол курдук, толоон турааҕын күн күбэй ийэлэрин, таптыыр эбээлэрин эҕэрдэлииллэр. Ыраахтан Дьокуускай куораттан, Казахстантан оҕолоро уонна сиэннэрэ дьэ экран нөҥүө эҕэрдэлэри тутуоҕуҥ. Дорогая и родная, самая любимая, ты для нас во все года самая красивая. С днем рождения, бабуля, с юбилеем от души. 60 тебе, родная, пусть исполнится мечты. Чтобы радостью и счастье наполняло изнутри, никогда не знай ненастья, планы все осуществи. Чтоб погода была ясной и хотелось погулять, моя милая бабуля не устану поздравлять. Дорогая. наша бабушка, от всего сердца поздравляем тебя с днем рождения. Желаем тебе крепкого здоровья, долгих лет, счастливой жизни, радости и благополучия. Пусть каждый твой день будет наполнен светлыми моментами, улыбками и приятными сюрпризами. С днем рождения, наша дорогая бабушка, с любовью от Уйгуланы и Эльнары. Күндү ийэбин 60 сааскын туолбут кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн уонна төрдүс кинигэҥ тахсыбытынан итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Алмаас курдук кытаанах доруобуйаны, тус олоххор дьолу-саргыны баҕарабын. Дохсун ытыстыаҕа буолуохтун уонна күндү кэргэнин бүгүн эҕэрдэлиир Толоон туорааҕын дьэ олоҕун аргыһа Александр Макаров. Күндү кэргэммин юбилейдаах сылынан итии-истиҥ эҕэрдэлиибин. Онно музыкальнай эҕэрдэбин тиэрдиэм. Дойдубут тоҥорун улаһаран Дохсун Ити курдук толон тураҕын дьоро күнүнэн, дьоро сааһынан уонна саҥа кинигэтэ сүрэхтэнэн бар дьоҥҥо бу сүрэхтэнэммит үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэ тылы этэригэр тылы биэрэбит Эркээйи нэһилиэгин баһылыгар Аркадий Геннадьевич Самойловка. Бастатан туран барыгытын айыҥы маҥнайгы айыҥы күнүнэн уонна Николунан уонна Изабелла Ивановна Макаровнаны туһаан туораҕын эйигин бу үбүлүөйдээх күҥҥүнэн уонна бу төрдүс күнүгэр сүрэхтэниитинэн олохтоох дьаһалта уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу нэһилиэкпитигэр маннык талааннаах, дарыылаах киһи баарынан биһиги олох киэҥ туттабыт. Онон дьэ бэйэҕэр, дьиэ кэргэҥҥэр аан бастакы главное, самое главное доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну уонна бу маннык айар, уруйар талааныҥ айда, үүнэ турдун уонна бу Хахабыт иһигэр наар өрүүтүн үрдүк ыанабылга ырыттын диэн алгыс тылбытын этэбит. Инньэ диэн туран бу олохтоох дьаһалтаатыттан эмэй бэлэхпитин уонна грамота туттарабыт. Уонна Элгээйибитигэр бу биир үрдүк наҕараадабытын за вклад в социально-экономическое развитие населения диэн бэлиэбитин туттарабытын көҥүллээн. Махтал буолуохтун Аркадий Геннадьевичка уонна бүгүҥҥү эмиэ дьоро күнүнэн толоон туораҕын эҕэрдэлии кэллилэр кини төрөөбүт төрүт дойдутуттан толоонуттан дьэ айар куттаах кыыстарын сыалай делегация кэлэн дьэ истиҥ иһирэх тыллары аны кэллилэр кинилэргэ тылы биэриэҕим Күндү Изабелла Ивановна, эйигин алтон сааскын туолар үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Айар эйгэлээх, талааннаах киһиэхэ айымньылара дьон-сэргэ ааҕыытыгар тахсара улахан ситиһии буолар. Саха литературата сайдарыгар, ону тэҥэ норуоппут ийэ тылын илдьэ сылдьан, кэлэр көлүөнэ ыччат сайдарыгар күүс-көмө буоларгынан киэн туттабыт. Өссө даҕаны элбэҕи айан, айар үлэҕэр ситиһиини баҕарабыт. Баҕарабыт саха алмааһыныы кытаанах доруобуйаны, санаабытын сатана туруохтун, толкуйдаабытын туола туруохтун. Эҕэрдэни кытары Толоон нэһилиэгин олохтоохторо. Күндү Изабелла Солонтуораҕа эйигин бу оҕо уоттай бухатыыр диэн оҕолорго олоҥхоҥ сүрэхтэнэр күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Айар эйгэлээх, талааннаах киһиэхэ айымньылара дьон-сэргэ ааҕыытыгар тахсаллара бу улахан ситиһии буолар. Айар үлэ алыптаах, эмиэ да уустук хонуутугар бигэтик хардыылаан кэрэттэн кэрэни, уратыны, таайыллыбатаҕы, суруллубатаҕы хоһуйар уран тыл маастара, устар ууну сомоҕолуур, сахалыы дьиҥ тыыннаах талааннаах суруйааччы буолан үүнэн тахсаргын ис сүрэхпититтэн биһиги үөрэбит. Айымньыларын өссө да үксээтиннэр диэн алҕаан туран үрдүк ситиһиини, иэйиини уонна дьолу түстүүбүт. Куруук үөрэ-көтө чаҕылхай сулустуу тырымныы сырыт. Толоон алын сүһүөх оскуола саат үөрэнээччилэрэ уонна кэлэктиибэ. Төрүт буорум толооном диэн бэйэм тылбар уонна сыматыы байан кэбиспиппэр ыллаан көрбүт. Махтал олохтон толорон дьоҥҥор-сэргэтигэр уонна өссө биир эҕэрдэ ырыаны истиэҕиҥ. Елена Павлова толоруутугар эҕэрдэ ырыата. Ол көҥүлү дойдуттан минни сахан сириттэн от бурдук быйанна колхозтаах аластан тундара тулурдаах сонордьу дьонтон мин манна аныыр суруйааччы Валентина Дьячковская Хара көмүс. Махтал. Күндү кыыспыт, талаан тора, бүгүҥҥү дьоро күҥҥүнэн алтын сааскын туолбуккунан өссө төгүл эҕэрдэлээн туран, бор балыксыта буолбакка, өссө улуу булчут буол диэн тураммын, бэлэхпин туттарарбын көҥүллээ. Пам-пам-пам-пам. Ити аас күннээх күкэй күөлүттэн тиийэн кэллэ. Оһуос оҕото хааһын уһаран бүгүҥҥү күндү ыалдьыттарын уруйдуу айхалы аһатар-сиэтэр үһү диэн сураҕы истэммин дьиэ кэргэн диэн тойон эрэлээн аатыннар сиэтиннэр диэммин аҕалбыппытым диэххэ. Итиннэртэн туран бачча кэлбиччэ Түгэни тутуһан, туһанан, хайдах даҕаны биир суол эрэ оҥорбот идэлээхпин онон библиотекаҕа кинигэлэрим баар сурахтара иһиллэр эрээри бу кинигэлэр, бу үс кинигэ суох сураҕын иһиппит истибитим. Ол иһин ол кинигэни балтыбар Татьянаҕа туттарабын көҥүллээ. Уонна оттон эһиги билэҕит үһүс түгэнинэн Дьүһүйүү ансаамбыл юбилейдаах сыла Кураҕа биэстииппит, ватсапка барбытын көрбүппүт. Уонна оттон Дьүһүйүү ансаамбыл мин уруйдуубун, айхаллыыбын. Онно этэргэ дылы биһи толооммут туорааҕа биир саамай актыыбынай кыттыылааҕа Балтан Таня, ити Балтан Таня диэн сорохто дьиктиргиэххитин сөп, тоҕо диэтэххинэ, кини ийэтэ уонна мин ийэм бииргэ төрөөбүттэр. Ол иһин ити балтыбын диибин. Балтылар бу бэлэхпин уруйдаан айхаллаан туран уонна уһун дьоллоох олоҕу баҕаран туран туттарарбын көҥүллээ. Уонна манна биһи ньургуһуннар Ньургуһуннартан толоон туораабыппар, ити эппитим курдук, өссө баар биһиэхэ Ильинична ханна бааргыный? Кэлэр эбэттэх диэххэ. Уонна өссө кини дьүһүйүү ансаамбыл кыттыылааҕа юбилейынан эҕэрдэлээн туран бу бэлэхпин туттарарбын көҥүллээн. Онон сүрүн буруйдаах эр Вячеслав кыыһа Элгэпийэ турар. Киниэхэ бу ситии түмсүк оҥорбут былыргылыы олох былыргылыы оҥорбут саламаны бэлэх ыларбын көҥүллээх. Онон хаамайгылааммайбын умуннум. Ой, Хаамайгылаабынайбын умуннум. Бу кэлэр кэккэ манан Нина Хадьаар диэн тураммын толоон туораан туттарбын көҥүллэ. Түөскэм Нина истибин. Уордьан биэрбиккэ көҥүллэ. Наадан тутуматар. Уонна барыбытыгар бастакы оттон үс кут түмсүү салайааччыта, ырыһыттар салайааччынан быһыытынан ото саха оҕуска олордо аты мииннэр эрэ музыката да буохуллаахтыы диэн туран баҕар диэн тураммын эйиэхэ 19 сылы көрсө Леонид Андреевич Попов күнүн төрөөбүт сүүс сыллаах күнүн көрсө олох Дьокуускайга тиийэ ыллаан тойон турардаахпыт, нэһилиэктэргэ кэлиэһин дьоммут эмиэ ыллаан турардаахпыт. Ол ырыаттан биир ырыаны эйиэхэ бэлэхтиирбин көҥүллээ. Хоптолор. Чуумпурбут муора хоптолор кылбаҥны Найдылар мин санаам тардыстан төрөөбүт ийэ сир дойдубар Онно күөллэргэ күүдэри түстэҕэ оннотон Ким Түптэлэс Төгүрүк алааска хаамарбын Төгүрүк алааска Махтал хара көмүскэ бу курдук кэрэ ырыа кэһиилээх, үтүө мааны алгыс тыллаах тиийэн биһигини истиҥ иһирэх көрсүбүтүн сүрдээҕин киэргэттэ. Билигин тылы биэрэбит айар куттаах, эмиэ оҕо кутун туппут суруйааччы Ариан Андреевич Кондратьев Иһиҥкэй. Мин бу Кондратьева Ариан диэн иккилэһэллэр киһи таһа барабыт, толоон уонна Элгээйи. Толоон төрөөбүт дойду. Бу бүгүн сүүрбэ тоҕус алтыан сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх киһибит дьоно-сэргэтэ эмиэ толооҥҥо үлэлээн ааспыттара. Биһиги үбүлээрбит эбэтэ биэс оҕолоох ыаллар этэ, икки кыыс, үс уол. Онтон иккис кыыстара Кисиэнньэ диэн ааттаабыт, Өксүүнньэ диэн ааттыыр этибит. Биһиги уонтан тахха сыл кинилэри кытта биир ыал курдук биир тэлгэһэҕэ ол үөлээн ааспыппыт. Мин батаакым Дьөгүөр диэн уолла үһүс уолу табаарыһым этэ уону уон кылааһы оскуолаҕа биэһэн тоҕус сыллаахха бииргэ үөрэнэ бүтэрбиппит. Онтон аны туран эргэн тэрилтэтигэр бииргэ үлэлиир буолбуппут. Ол курдук барыта орлон түбэһэн испит курдуга. Үрдүк үөрэххэ баран мин Омскайга институкка үөрэнэ киирбитим. Онтон ыалдьан кэмнээн кэлбитим, киһим Якутскайга баран эмиэ сыабаах туттара сылдьан аска тарабыы буола эбэтэр кэлбитэ. Ол курбатта атылыы баҕайы курдук этэ. Бу Биһиги отайылларга айдарыылаах эмиэ да олоҥхоһут, эмиэ да үҥкүү этээччи, эмиэ да хоһоон суруйааччы, эмиэ да матыып айааччы барыта били Уйбаан Арбыыта этэринии айылҕа маанылаах иитиэҕэ билиэҥ дуо тостору бэртэрин улуу сир уһааран иитиэҕэ сүүһүнэни курдук бэртэрин. Мин бүгүн кынаттаах аппынан Былыкка куйаардан эрэрдии, хомуһун курулҕан аппынан, оон кутуллан эрэрдии, таптыыбын бу манна бааллары, бу күөҕү бу халлаан саҕаҕын, эҥсилэрим сэлээх бааллары, кирис төөнөн кэлии саҕаҕын, таптыыбын күөх быстах сааһынан, ньургуһун сибэкки тылларын, бу тойук маннык саас сааһынан суккулла дьиэрэҥкэй тылларын, Аттыбар кыракый көлүө, анныбар лиэнэбил салаата, көмүөхтүү күүстэрин көлүйэ, күөх долгун биэрэр салаата. Көрүлээ, көрүлээ сэлиэнэ, эбиоргун оодьа суох тохтотуой, сиэргэнни биэрэбин сэлиэнэ, киниэхэ күөх уону тохтотуой. Таас хайа кыл бээр күрүүгүн, кый долгун сууйбатах муҥунан, күн күлбэт сүүрүү күрүүгүн, күлбэ таас күөмэйин муҥунан Эйиэхэ бокулуон уураары, Элиэнэбэт кэрэ кыһыллар, Эн уоттаах устаргын уураары, Долгуна таастары кыһыллар. Мин санаам ыарҕар тимирэ, Долгуну туоруйга сорунан, Киэҥ өскө тимирэ-тимирэ, Күөрэйдэ кыырбыста сорунан. Сиргэ дьон саскыан ытыырын, Улахан куттал диэн көрбөккө, Туораатым күрүлгэн ытыырын, Харахпын кэннибэр көрбөккө, Ол миигин куоттара кыһыйан, Элиэнэ хараҕын симмэхтиир, Кырылас кумаҕа кыһыйан, Кыычыргас куттаҕа симмэхтиир. Турабын күөх талах иннигэр, Турбутум турабын туруоҕум, Кэл бииргэ устар иннигэр мин тыыммын даҕаны туруоҕум, эн солко былаах көрөрүнэн, манна кэл, мин күнүм күлүмэ, мин курдук эрэллээх эринэн, дьоллоно дьуллаһан күлүмэ, эйиэхэ сэлэбиэй кэбистим, турбарык иһигэр тураҕын, бигэтик өйдөөн кэбистим, эн миигин да саныы тураҕын, кыыс кырдьа сүрэҕин тэбиитэ, Көрсөр күүлэйтэн ырыаҕа, олону дьылҕа сиэр тэбиитэ, киллэриэ микэлиэ сыаҕа. Сүрэххэр биирдэ уот эстиэҕэ, сылайан күргүтэ түһүөҕүм, сэгэриэ мэдэриҥ эстиэҕэ, ынырык түүннэри түһүөҕүм. Айылҕам утуйан аҥаарый, утуруйукталаах сирдииллэр, халлааҥҥа дьаарбайдын аҥаарый, күнүһүнээн күүстэр таптыыллар. Таптыыбын төрөөбүт уйабын, бурҕана биэрэрдиир биһиги, кырдьаныы кырыыһын уйабын, поэттар манныкпыт биһиги. Айылҕа маанылаах иитиэҕэ, билиэм да тостору бэттэри, улуу сири уһааран иитиэҕэ, сүүһүнэн эн курдук бэттэри. Махтал! Дохсун ытыскыаһа Ниги ытыктыыр убаастыыр киһитигэр Ариан Андреевичка. Ити бу үлэлэр кыра кыра сэмэбэлэх туттарым көҥүллэр итаах пыт хоһоонун Арбыыһа диэн оскуолаҕа кэлэн үлэлээн сылдьыбыт учуутал ол киэнэ уркаппыыһа тарҕаммыт. Дьэ ити курдук номоххо киирбит ааттаах-суоллаах арбыыта биһиги эргээбитигэр биһиги оскуолабытыгар икки сыл курдук саха тылын литературатын үөрэппитэ. Дьэ ол хоһооннорун бу Ариан Андреевич хайдах курдук өйүттэн ааҕан иһитиннэрдэ. Дохсун ытыстыаһа Ариан Андреевичка доруобай буол уонна дьэ өрөгөйдөөх эмиэ ааскынан итиистик эҕэрдэ буолуохтун. Билигин эмиэ толоон туорааҕын эҕэрдэлии кэллилэр. Кини үөлээннээхтэрэ, кини доҕотторо, кылааһын оҕолоро. Кинилэр истиҥ эҕэрдэлэрин тутуоҕа. Онно ууруй. Өссө төгүл үтүө күнүнэн ол курдук биһиги умнуллубат орой мэник оҕо сааспыт доҕорун Изабытын күн сирин көрбүт үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, айар-тутар аартыгыҥ арчылана, үүнэ-сайда, ситиһиилэнэ турдун! Доруобай, дьоллоох эрэ буол. Эҕэрдэни кытта интернат-оскуолаҕа бииргэ үөрэммит доҕотторуҥ. Уонна диэн туран биһиги сэмэй бэлэхпитин аныгы сиэринэн харчыннарбыт Онно бу уопсай кыыс анаан эргиэргэллэргин уонна симэхтэргин уктун диэн бэйэтэ илиитинэн оҥорбут наһаа үчүгэй шкатулка. Өссө төгүл итии эҕэрдэ. Бу ырааппаҕайы биһиэхэ кылаас тахсар сиэттэн кэлэн эҕэрдэлии сылдьар. Ону Ирабытыгар Иранаар мэлдьиһирдьэр, кыргыттара уокайдыыллар, онон дьэ барҕа махтал. Диэн туран диэн туран эһиэхэ эһиэкэй диэн ырыаннан музыкальнай эҕэрдэбин тириэрдэрбин көҥүлээн. Өссө төгүл итии-истиҥ ар дьоллохпут. Ону тэҥэ улахан кылаастарга бииргэ үөрэммит, бииргэ үөрэммит кыргыттар. Изалын Иза биһигини кытта ахсыс кылаас кэнниттэн үөрэммитэ. Аха, онно элбэх этибит, интернатын элбэх оҕолор киирбиттэрэ. Уонна бу Иза оҕолорго олоҥхотун биһирэмин күнүнэн уонна бэйэтин күн сирин көрбүт кэрэ-бэлиэ дьоро күнүнэн эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэ кыттысабыт биһиги Валя, мин, Анфиса Булгунньахтаахтан уонна Михайлова Света буоламмын Уонна өссө даҕаны айа-тута, сайда, үүнэ тураргар баҕарабыт. Эҕэрдэ! Кыыспытын, кыыспытын диэххэ, эдэр хаспыт, оҕо хаспыт доҕоро Изабелла Ивановнаны. Долгуйа хаалбыттар. Бүгүҥҥү оттон олоҥхо айар диэн улахан былаа дии. Хоһоон эрэ айар буолбатах. Биһиги саха норуотугар улахан кылаат киллэрбиккинэн олоҥхону оҕолорго инники кэскилгэ анаан айар айан таһаарбыккар улахан үөрүү, дьол биһиги киэн туттар туттабыт кыыспытыттан уонна киниэхэ уһун дьоллоох олоҕу, доруобуйаны, Дьиэ кэргэнигэр ситиһиини, дьолу эмиэ доруобуйа, чэ доруобуйа баар буоллаҕына өссө элбэх олоҥхону айыа, өссө да истэ туруохпут уонна ким биир туохха Покровскайга олорор Анфиса Антоновна одноклассницабыт эҕэрдэтин ыыппыта, ону иһиллэрэ дуу? Ой. Бу Иза одноклассница Анфиса Кириллина Хаҥалас улууһун Кугуйахтааҕыттан эҕэрдэбин ыытабын. Иза, эйигин алтын сааскын туолбут өрөбүллээх юбилейгынан, ону тэҥэ бу оҕолорго аналлаах аналлаах олоҥхо суруйбуккунан итиитик истиҥ эҕэрдэлиибин. Санаатын барыта сатанан, айылҕаттан бэриллибит дьоҕуруҥ өссө күүскэ угуллан, уһаан, кэҥээн, дириҥээн сайдан истин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, Бары үтүөнү-кэрэни инниктин да өссө үгүс сылларга эн олоххор үөрүү-көтүү, дьол-соргу тосхойдун. Иэйэхситтэрин эҥэрдэһэ, айыыһыттарын аргыстаһа араҥаччылыы сырыттыннар. Бары үчүгэйи кытта ааллын, бииргэ үөрэммит үөрэннэҕин Анфиса Кириллина. Пока. Дьэ, өссө даҕаны ситиһиини. Үтүө тыллаах эҕэрдэҕитигэр махтал буолуохтун. Өссө төгүл экраҥҥа болҕомтону ууруоххайыҥ. Билигин тулаан туораан эмиэ тапталлаах оҕолорун сиэннэрин эҕэрдэтин тутуоҕум. Үтүөкэһэнэн бүгүн Макарова Изабелла Ивановна Толоон туорааҕа кыра кыыһа Алена уонна күтүөтэ Артем Казахстан Алматы куоратыттан эҕэрдэ видео ыытабыт. Хотелось бы передать привет всем гостям этого праздничного вечера. Мама юбилейдаах төрөөбүт күнүн итии сиҥэҕэрдэ. Очень рада, что недавно смогли увидеться. Мэлдьи доруобай буол, хомойор диэн иилимэ. Санаабытыҥ барыта туола турдун, ылыммытыҥ барыта сатана турдун. Пусть в вашей жизни будет много поводов для улыбки, приятных встреч и моментов, которые делают вас счастливыми. Бары ыраах олорор да буолларбыт, оҕолоруҥ сиэннэриҥ мэлдьи аттыгар баарбыт, күүс-көмө буолуохпут. Также всех собравшихся поздравляем с Николом Күнэ, началом недолгого, но яркого лета нашей родной Республики Саха. Өссө биирдэҕэ бэлиэбит, таптыыбыт уонна ахтабыт. Папа маамабыт ийэҕититтэн балачча сыллар биэрэр. А сейчас будет поздравление от моих родителей Михаила и Евгении. Күндү Изабелла Ивановна, эйигин ыраах дойдуттан, Алматы куораттан итиитик истиҥник, үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥҥүнэн Поповтар ааттарыттан эҕэрдэлиибитин көҥүллээ. Биһиги быйыл саҥа билсэммит эн-мин дэһэн кырдьыахпыт диэн улахан эрэллээхпит. Элгээйи курдук ыраах иттэн кэлэн баран манна барбытыттан олус үөрдүбүт уонна билсиэммит өссө даҕаны оннуттан аймах буоларбытыттан үөрэн-көтө сылдьаммыт дьэ юбилей буоларын билэммит эйиэхэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Туох баар үчүгэйи баҕаран тураммын кэргэммэр биэрэбин микрофону. Күндү Изабелла Ивановна, Төрөөбүт күҥҥүнэн, юбилейдаах күҥҥүнэн итиитэ-истиҥник эҕэрдэлиибит. Туох баар саамай-саамай үчүгэйи баҕарабыт, кытаанах доруобуйаны, кэрэни, кэрэ олоҕу уонна туппутун, оҥорбутун барыта табылла турдун, ситиһиилээх буол, өрүү чугас дьоннорун, таптыыр дьоннорун бары аттыгар этэҥҥэ буоллуннар. Уонна биһиги бу Аленабытын Аленабыт дьонун кытта билсэммит, эһигин кытта билсэммит быйыл наһаа үөрдүбүт, уруу буолан эрэрбититтэн эмиэ үөрэбит, наһаа сөбүлүүбүт Аленаны, биһи Артеммутугар кэргэн баран эрэр. Улахан-улахан эҕэрдэ юбилейдаах күҥҥүнэн биһиттэн, Евгенияттан, Женяттан уонна Мишаттан. Ага. Привет, сәлем, Казахстантан. Ити курдук Толоон туорааҕа саамай сүрэҕин чопчулара Алена бу Казахстаҥҥа олорор. Ити курдук саҥа сыбааттара эмиэ анаммыт курдуктары хотуннара Макарова, онтон туохтара Поповтара, кэргэнинэн Поповтар. Наһаа да майгыннаһаллар. Аһаа. Уонна Изабелла бу алтын сааһын көрсө бу кыыһыгар Казахстаҥҥа баран күүлэйдээн бэт сытыртаата, үөрэн-көтөн кэлбитиҥдин. Аһаа. Махтал буолуохтун. Дьэ уонна билигин өссө истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Дьэ толоон туорааҕын фольклорнай ансаамбыла кыттар кыргыттара бүгүн эҕэрдэ тыллаах уонна эҕэрдэ ырыалаах кэллилэр. Дьэ тылы биэрэбит салайааччыбытыгар Евдокияҕа. Күлүмүрдэс күҥҥэ, килбэйэр кэрэ күҥҥэ, күндэлэс күн сиригэр кэлбит кэрэ күҥҥүнэн, тулҕалҕаннаах туйаарынан куо курдук түстэнэн, төлкөлөнөн түспүт үтүө күҥҥүнэн, эйэҕэс-сайаҕас киһибитигэр Изабелла Ивановна толоон туорааҕар биһирэм бэлиэ күҥҥүнэн уонна оҕо уоттай бухатыыр олоҥхоҥ оҥоһуллан, чочуллан, кэрэхсэтэр кинигэ буолан сүрэхтэнэр үтүө күнүнэн эриэккэс тыллаах эҕэрдэбитин этэбит. Ити курдук алгысталарын анаан тураммыт, биһиги киһибитигэр, киэн туттар киһибитигэр Изабелла Ивановнаҕа бэйэбит хэмэйбэр ахпытын кытта эҕэрдэ ырыабытын аныырбытын көҥүллээн. Эҕэрдэ олохтон күндү дьөгөртүгэр, толоох туорааҕар билигин бэйэлэрин истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэ кэллилэр. Дьакаан уруу аймахтарын Потаповтар дьиэ кэргэттэрэ Христина уонна Агафья дэрэ. Балтыбыт Иза бастакы кинигэтэ таххарыгар маамата балыаһатарыта уонна миигин ылан бу мин Изабыт толоон туорааҕа диэн ааты ылыммытыттан наһаа үөрбүтэ. Бу хата кини толоонун ханаабыт эбит инньэ диэбитэ. Онон би Күндү балтым, эдьиийбит Изабелла эйигин үбүлүөйдээх кэрэ бэлиэ күҥҥүнэн оҕо уоттай бухатыыр олоҥхо кинигэм биһирэминэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Олоҥхону суруйан, кинигэ бэчээттээн, кэлэр кэнчээри ыччакка тарҕатар, үйэтитэр киэҥ далааһыннаах үлэҕинэн киэн туттабыт, махтанабыт. Алгыстаах тыҥалы иҥэриммит айар куттаах киһибит өссө да ааҕарчыларгын сэҥээрдэ тур, киэҥ аартыктар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, саҥа кинигэлэри, биллэр-көстөр үтүө түмүктэри. Санаабытыҥ барыта сатанан, айылҕаттан бэриллибит дьоҕуруҥ өссө тобуллан, дириҥээн, сайдан истин диэн алгыыбыт. Чэгиэн чэбдик доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр ил, эйэни, тапталы, дьоллоох уһун олоҕу. Батаатаптар уонна Кириллина. Истиҥ иһирэх эҕэрдэлэргэ кыттыһаллар Изабелла Ивановна дьэ үлэлиир-хамсыыр тэрилтэтэ айылҕа түмэлин салайааччыта Анна Сергеевна. Үтүө күнүнэн күндү коллегабытын, талба талааннаах кыыспытын Изабелла Ивановнаны бу төрөөбүт күҥҥүнэн, үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик истиҥник Борис Николаевич Андреев аатынан Айылҕа түмэлин, Туойдаах алаас түмэлин үлэһиттэрин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эйигинэн киэн туттабыт, эн байанайдаах булчуккун диир. Күөх боллоҕун куруутун мичик гына аһарыттын, сир ашыккын, элбэх оҕо ийэтэ, эбээтэ, ас сүрдээх асчыккын билэбит. Онон эҕэрдэлээн тураммыт бу сэмэй бэлэхпитин аэрогриль бэлэхтиир. Уонна музыкальнай эҕэрдэбитин коллегабытыгар Геннадий Георгиевичка. Изаны биир үөрбүппүт уонна биир үлэлиибит диэн бүгүн долгуйан тураммын тойуктаах алгыстаах тылбын аныахпын баарабын. Олоҥхо курдук бүппэт олоҥхолоох олоҕун олордун диэн үтүөкэннээх дьыллар буоллуннар диэн Ил уонна дьолу-соргу баҕаран уһун олоҕу баран туран тойуктаах тойукпун анаатаҕым буоллун. Аламай күнүм сырдыга, кэлэр күнүм кэрэтэ, ананар күннэр үүнүүлээх кэмигэр тойон тойуктаах тойукпун Туйдаҕым буолуо Торгубуйан талыллан кэллиэн Эйэлэ олох кэлэн Олоҕу түстэммит үрүҥ тойоҥҥо көрдөһөр сырдыгы анаатахпыт буолуот кутуллар үтүө тыллары анааммыт этэр тылбыт холостуун диэммин туойдаҕым буолуот. эдьиийин бүгүҥҥү өрөгөйдөөх күнүнэн уонна саҥа кинигэ сүрэхтэниитинэн эҕэрдэлии кэллэ Ксения Ивановна Александрова. Үтүөкээннэн бүгүҥҥү дьоро күнүнэн биһиги талба талааннаах дьиибитин, балтыбытын Изаны сандал сайыны көрсө күн сирин көрбүт үтүө-мааны күнүнэн, алтын сааскын томточчу туолбуккунан, айар талаанын туоһута үһүс олоҥхоҥ кинигэтэ күн сирин көрбүтүнэн, бииргэ төрөөбүттэрин аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эйиэхэ аны даҕаны Инники олоххор элбэх саҥа айыылары, кытаанах доруобуйаны, чэгиэн-чэбдик туругу, дьоллоох буол, доруобай буол, оҕолорун сиэннэрин тапталларынан куттанан мэлдьи үөрэ-көтө сырыт диибит уонна бэйэбит сэмэй гынахпытын туттарарбытын көҥүллээн. Өссө төгүл махтал буолуохтун, толон туораҕа дьэ оҕо сааһыттан Бу уус-уран самодеятельность активнай кыттыылааҕа, бу кулууп дьиэтиттэн төһөлөөх элбэхтик кини ыллаабыта, туойбута, үҥкүүлээбитэ, олоҥхотун аахпыта буолуой. Онон дьэ бүгүн эйигин эҕэрдэлииллэр Оһуор культура киинин коллектива. Изабелла Ивановна уонна бүгүн кэлбит ыалдьыттар, уруулар, аймахтар, коллегалар бүгүн кырдьык уйаҕас наһаа долгутуулаах, хас биирдии киһиэхэ наһаа үчүгэй дьоро киэһэ буола турар. Онон биһиги бүгүн, бүгүн эрэ буолбатах, 2019 сылтан Изабелла Ивановнаттан үрдээх үс бэлэҕи тутан үөрэргэ бүппэт, буруллубут, туоруллубат сэммээнэҕэ эппэттэр, оҕолорбутугар, инники кэскиллэрбитигэр үрдээх үчүгэй кинигэлэри бэлэх тутан, үс бүк, үс үрдүк үрдүк күн үрдүк арҕаһыгар үктэнэн туран Изабелла Ивановнаҕа махтанабыт уонна мин бүгүн эмиэ Изабелла Ивановна бу кэпсиириттэн үрдээҕин элбэҕи ылынным бэйэбэр уонна ити бүгүҥҥү күрэхтэнэр олоҥхотун кинигэтин бу мультик оҥорбуттарыттан киһи ханнык баара киһи истэ олорон истиҥник ылынар, ис сүрэҕиттэн ылынар. Ол олоҥхолор истэ олорон мин эмиэ кыратык ытаан ыллым, аһынан ыллым. Ол курдук оҕолорго олус судургу тылынан куруллубут бу олоҥхолорун бэлэх туттубут. Биһиги элгээйилэр, элгээйилэр эрэ буолбатах, бүтүн өрөспүүбүлүкэ саха дьоно бу олоҥхону уруйуу диэн эдэр үрдүк айыылартан айдарыллан кэлбит киһи уруйар дьарыга буолуо дии саныыбын. Изабелла Ивановна эн Ньукуолун ыйыгар төрөөбүт бу ыйыгар төрөөбүт буолаҥҥын баар эйиэхэ дэлэгэй аһыныгас майгы. Ол курдук Изабелла Ивановна Элгээйбит нэһилиэгин аҕам саастаах дьонугар дьиэ кэргэнин Александр Даниловиһы кытта бултуйбут бултарын, хирастарын мэлдьи бэрсэ олорор үтүө үгэстээх ыал буолаллар. Уонна Ньукуолун ыйыгар төрөөбүт буолаҥҥын айар талаан, ураты талаан эйиэхэ баар эбит. Ньукуолун ыйыгар төрөөбүт буолаҥҥын эйиэхэ үрдүк айыыларын дьикти кэрэ бу тыл умсулҕанын эйиэхэ иҥэрбиттэр эбит. Ньукуолун ыйыгар төрөөбүт буолаҥҥын эн кэрэ сэбэрэлээххин, Ньукуолун ыйыгар төрөөбүт буолаҥҥын эн дьиҥ сахаҕын диэн туран бу бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт уонна инникитин даҕаны өссө айа, тута тур. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ өссө элбэх бу уһуйааччылар, учууталлар кэлбиттэрэ буоллар, дэлэ да үчүгэй буолуох этэ. Ону эмиэ бүгүҥҥү күммүт Гинеколог буолан тэрээһиннэр эмиэ эҕэрдэлиибит. Бу дьиэ кэргэн бырааһынньыга. Бүтүн аймах дьиэ кэргэн бырааһынньыга. Толон туораҕын өрөгөйдөөх күнүнүгэр үтүө-мааны эҕэрдэлэргэ кыттыһар улуустааҕы Ньургуһун литературнай түмсүү салайааччыта Зинаида Иннокентьевна Сыралыма. Киниэхэ тылы биэриэҕим. Сыралы Кутаны нэһилиэгин айар куттааҕа Сыралыга тылы биэрэр. Махтал. Бүгүн ото бу маннык тоҕус ыйдаах томороон, аҕыс ыйдаах аргардаах, сэттэ ыйдаах силлэлээх, алта ыйдаах аргардаах томороон тымныы кэнниттэн сандал сааспыт салаллан кэлэ окхон баран бүтэн бүгүн саҥа сайыммыт тиийэн кэллэ. Ол Ньукулун күнүгэр ровно биһиги туорааччаанныы толон туораага дьэ ровно орто дойдуга оройунан көрбүт күнэ буолан бу биһиэхэ эмиэ кутанаҕа мин бэтэрээдэһэбиттеринэ токинясаһибиттэрин бэссэдээтэлэбит энньэгинэн эмиэ улахан тэрээһин 12 чаастан паркаҕа буолуохтааҕын онно барбакка бу манна кэлэн турун Инньэ оттон ыныралар алгыннылар ини диэн ханаалаахпын. Уонна оттон бу инники иһэрбит дьоннор бары оттон үтүө санааны, дьолу-соргуну баҕаран туран бу толоон туорааҕар баҕардылар. Онон наһаа элбэҕи уһуну-киэҥи манна этэ турбаппын. Оҕо уоттай бухатыыр дьэ бу үһүс кинигэтин биһирэмэр кэлэн туран дьэ бу маннык ити наһаа үчүгэй ойуулуктардаах иҥин буолан хайдах эрэ бу айар дьоннор өссө көрөллөрө буолар дии санаатым мин һэ. Оннооҕор мин хайда эрэ оҕолорго олоххо хоруйбут киһи дуу диэн хайда эрэ оннук иҥин киирэн иҥин ылла диэн. Онон айар куттаах дьоннор элбэхтик көрөллөрө эбитэ буоллар. Өссө олоҥхолор бөҕө тахсыах эбиттэр быһыылаах дии санаатым. Потом мин олоҥхоту олох ыраах киирбит буоллаады дьиҥнээҕэ. Төһөдөһөттө кинигэлээҕим иһин миэнэ олоҥхоһуо уонна олоҥхону суруйан ол улахан олох хаамай кырдьык били чыпчаал диэн баран ким манна этэн аһарбыттарын курдук чыпчаал буоллаады. Онон биһиги манна ньургуһуннартан чөмчүүк баар, илиҥкэй баар, хара көмүс толоон туораҕа, мин сыралы уонна баарыан били түбэй дьарҕантан күн мишээрин кытта тумара кэлэн барбыттара. Онон таһин Һин һыртыбыт дии. Онон, онон хайдара бу киһибитин бэйэбит дьүөгэбитин бэйэбит далбар хотуммутун оттон хайдах даҕаны маннык үөрүүлээх күнүгэр кэлбэтэхпитинэ оной хатаммат курдук. Онон онон оттон туохпутун барытын хаалларын да тураммыт тиийэн кэллэхпит дии. Аны билигин оттон мин Бу кэргэнинээн олорбуттара ырааппыт, 85 сылтан. Манна кыра хоһоонноохпун, ону хоһоону Иисус билбэппититтэн хара көмүстэ. Ону хайыр да кыах отой отой Бэйэм хоһооннорум отой өйбөр киирбэттэр үөрэтэ сатаабаппын быһыылаах. Дьонум Талаан Тураҕа уонна Александр эһиэхэ анаан диэбит курдук Эрэнэ олохпун аныыбын диэн. Холобур, эн оттон кэргэҥҥэр Александр эйиэхэ олохторун оттон анаатахтара диэн. Сүүрүгү утары өҥөчө Эрдээхтик устарын кэриэтэ, эн биһи олохпут оҥкулун эргиирдэ суолларын тэлэбит. Мин күндү киһибин эйигин, туохха мин холуохпун билбэппин. Күн сирин үрдүгэр туох баарый эйиэхэ тэҥнэһэр кэрэлээх. Сорох дьон бэйэтин айарын сибиккиим бу сылдьар дэһэллэр. Хаһыҥҥа, силлиэҕэ тымныыга харааччы барарын умналлар. Күннэтэ атыттар күлүмнэс, көмүскэ тэҥнииллэр доҕор доҕоруу кутаа уот төлөнүн суоһугар куолаан да уулларын кыайбаттар. Үрүҥ аар тойонтон дьылҕабар үөһэттэн анаппыт мин дьолум үтүмэн үөрүүлээх олохпор үтүөкэн мин киһим кэргэним. Бу сиргэ мин хаамар таҥарам эн эрэ буоларгын билэбин, эрэллээх киһибэр эйиэхэ эрэнэ олохпун аныыбын диэн итинник эбиттэн салаан туораҕа бэйэ-бэйэлэригэр итинник бэйэлэрэ итинник эрэнэ олохтун анаан тыба чаастарыгар дылы бииргэ олорон кэллэхтэрэ да элбэх сиэннэнэн үс оҕо диэ билигин элбэх оҕолоохторго киирэр буоллаа дии уонна элбэх сиэннэнэн онон өссө да уһуннук өссө дьоллоохтук өссө элбэх хос сиэннэр кэллиннэр диэн туран хаамай отон киһиэхэ баара-суоҕа доруобуйата онон олох чэгиэн сылдьыы уонна бу бэйэбит хэмэй бэлэхпитин бу ситии түмсүү кыргыттара оҥорбут бэлэхтэри туттар хаалабын. Бу курдук сылаас эйгэлээх кэрэ кэпсээн студиябытыгар кэрэ кэпсээннээх, кэрэ кэһиилээх, кэрэ кэпсиирдээх, кэрэ эҕэрдэлээх кэлбит бары дьоммутугар-сэргэбитигэр үс сүрэхтэн махталбытын тиэрдэбит. Уонна мин бэйэм манна миссиялаах турабын. Ол курдук саха народнай поэта Леонид Попов аатынан киинэммит библиотечнай ситим аатыттан эҕэрдэ суругу туттарарбын көҥүллээх. Ытыктабыллаах Изабелла Ивановна, эйигин кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн уонна оҕо уоттай бухатыыр саҥа кэмигэр биһирэмэ буолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн айар үлэҥ олоҥхоҕо, төрүт культураҕа бэриниилээх сыһыаныҥ Оҕолорго, ыччакка анаан суруйуу барыбытыгар улахан суолталаах, кэрэхсэбиллээх. Оҕо уоттай бухатыыр кинигэҥ ааҕааччы киэҥ араҥатыгар, ордук оҕолорго, төрөөбүт тылбыт баайын саха норуотун уус-уран нэһилиэстибэтин иҥэриигэ дьоһун хардыынан буолар. Эн айымньыларыҥ хас биирдиибитигэр күүс-уох, эрэл уонна төрөөбүт дойдуга таптал иэйиитин саҕаллар. Саргылаах олоҕу, чэгиэн доруобуйаны айар үлэ аартыга арылла турдун диэн махтал алгыс тыллара арыллар Сунтаар улууһун библиотекаларын кииннэммит ситимин кэллэктиибэ. Дьэ уонна бүгүн өрөгөйдөөх күнүгэр Туох баар истиҥ кэрэ эҕэрдэлэри этиллибиттэрин кэннэ өссө төгүл эйиэхэ биир саамай эмиэ үөрүүлээх үтүө сонуну кэпсэппитин көҥүллээн, ол курдук биһиги Изабелла Ивановнабыт Бүгүн өрөгөйдөөх күнүгэр Саха Республикатын культуратын туйгунун үрдүк аата иҥэрилиннэ. Дьэ бу үрдүк ааты Изабелла Ивановнаҕа улахан туорааҕар тыллыыбыт. Бу өрөгөйдөөх улууспут ыһыаҕар дьэ үтүө үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарыахтара. Ялын биһиги долгуйа күүтэбит уонна бу эҕэрдэҕэ кыттыһан тураммыт биһиги тулан тураахпыт өссө үүнэ сайда тур, айар аартыгын арылла тур, элбэх үтүө айыллар айылла турдуннар диэн алгыс тылбытын анаан дьэ бүгүҥҥү үтүө күммүтүн түмүктүүбүт уонна түмүк тылы дьэ биһиги бүгүҥҥү көрсүбүт геройугар толоон туораҕар биэрэбит. Дьахтар дьоло доҕоругар, өҕүллүбэт өһүөтүгэр, өйдүүр, өйүүр киһитигэр, өлбөөдүйбэт тапталыгар бу толоон турааҕын хоһооно. Дьахтар дьоло оҕотугар тоҕус ыйы быһа дьэ иччэ сылдьыбыт Күндүттэн күндү туллуктанар оҕотугар. Дьахтар дьоло дьиэ кэргэнигэр сылаас сырдык алаһатыгар, элбэх үөрүү уостубат уоҕар, эйэлээх олох уйгутугар диэн бу толоон туораҕа сүрдээх үчүгэйдик бэйэтин дьэ аналын бу кылгас хоһооҥҥо дириҥник этэн кээспитэ сүрдээх бүгүҥҥү күҥҥэ олох ананар ол курдук дьоллоох-соргулаах буол биһиги айар кутар далбар хономмут кыыспыт дьэ Изабелла уонна түмүк тыл эйиэхэ Тарбар улахан махтал буоллун сүһүөхпүтүгэр туран бүгүрүйэрбин сүһүөхпэр наһаа үөрдүм Чахчы маннык мээнэ кыра-хара киһини ким даҕаны уруйдаабат, айхаллаабат оҕолор ээ. Кыыскыт отой били көнөһө тааһыттаан баран кэтэҕэ көрсүөр сыстан хаалбыт. Наһаа хайҕаан арбаан кэлсибит. Улахан махтал билигин буоллаҕына оттон Ыйан аара тэрийбит остуолун кэтэһэн турар ол. Ээ, аан бастаан Сахатска түһэбит уонна хүрүм бирииспит түмүгэ таххар. Дьэрэ хара көмүскэ тылы биэрэбит. Хоһооннор уонтан тахса хоһооннор киирбиттэр. Ол гынан манна өйдөөн кэһэн оҕолор. Ити үгэскэ киирдэ. Хайаан даҕаны төрт строкалаах буолуохтаах. Ол манна 12 строкадалы үлүгэр киһилээх дьонноохпут. Ээ? То ол гынан тыҥа үчүгэй бу тыллар барыта толон тура туттарыллыахтара кэлин баҕар эҕэрдэ альбомҥа киллэриэн сөп, оҕолоро ааҕан биэриэн сөп. Тутугура гыныаҕа токуйдуоҕа, ону оҕо ханарҕама. Түөрт строкалаах Павлова диэн манан икки киһини талан олоробун. Ол икки киһиттэн хайата буоларын эһиги быһаарыаххыт. Мин ол Павлова диэни ончу билбэппин, көрбөтөҕүм даҕаны, истибэтэҕим даҕаны, кэпсэппэтэҕим даҕаны, ону хайыта этэхэ суох. Толуу мааны далбара хотун толоон Тиитин туорааҕа олоҥхолоон тойуктаан ойор күннүн аргыстас диэн һэп. Ити биир хоһоон. Өйдөөн кэлин. Иккис хоһоон. Сайын кыспыт сандааран сайда үүнэ тураргар толоон кыыспыт биһиэнэ талба талаан туорааппыт. Дьэ билигин маны турар ытыс таһынабыт. Ким ханнык күүскэ ытыс тыаһа иһиллибит, ол киһиэхэ бирииһи биэрэбит. Онон бэлэмнэнэбит, аахтым өссө төгүл. Сайын кыыспыт сандааран сайда үүнэ тураргар толоон кыыспыт биһиэнэ талба талан туорааппыт. Толуу мааны далбар хотун толоон тиитин туорааҕа олоҥхолоон тойуктан ойор күннүн аргыстас. Алгыс тыллар, алгыс тыллар бу Павла диэн кимий? Дьэ көрдүм, дьэ иһиттим, уу харахпын көрдүм, диэххэ, эйиэхэ дьоллоттолон көрөҕө, супер бирииһи, сүрүн бирииһи туттаран уйда айхалла. Аныгылыы луохастыы Туоҕунан тигиллибит улахан иистэнньэҥ кыыһым супер приз туруорда.